ШолгӀа корта. Цхьана хенахь АлхастгӀеран кертахь дахар ног етташ дара. Боккха бара хӀокхеран доьзал: Абу-Салт, Абу-Салахь, Абу-Бешир, Кхокха, Човка. Хьалхара шиъ мехкарий беза хан йолуш, оцу хене хьаьжжина кхиъна йогӀучу дог-ойланехь ши кӀант вара. Абу-Бешир лекха дегӀ хецнехь а, хӀинца а бераллех къаста гена вара. Кхокха кхиъна яьлла йоӀ яра. Кертара зударийн гӀуллакхаш шена тӀелаьцна йолчу цуьнах доккха гӀо хуьлура нанна. Ткъа Човка Алхастал дукха йоккха а яцара. Гуттар а тӀом хуьлура жимах долчу шинний, Абу-Беширний юкъахь. Садаа хӀума цунна карадора, тӀаккха хӀокхаьршимма хӀун дийр дара, я лата ца летча, я делха ца дилхича. Машарна юкъаваьттинчу кхокхечух кхин гӀуллакх ца хуьлура. Хьестарх хӀара шиъ ца тоьра, я чехорах важа къанвелларг а ца къарлора. УьйтӀахь цхьацца нах куьйгаш Ӏуьттуш хьийзачу нанна хазийта гӀерташ, неӀ а йоьллий, мохь хьоькхура Алхаста. И гӀон еача бен тоьлур вацара. Иштта нислора дукхахьолахь. Сара а карахь чуйогӀучу маретах къаьхкий, хӀокхаьршинна буй а лестош, аратуьллура Абу-Бешир. Сарахь чугулбелча а, бертахь дӀадоладелла ловзар, гуттар а санна, тӀаме доьрзура, амма хӀинца гӀуллакх бӀаьрхишка далале, нанас пхьуьйре якхойкхура. Го баьккхина охьахевшинчу шайна юккъе диллинчу шуьнан тӀера гӀуьтту Ӏа вовшашна тӀекъахкош куьйгаш ластадора, кӀур-кӀур дӀанехьа, цӀен-котам схьанехьа. Цхьатерра лесточу куьйгаш дӀасахаьхкина Ӏа бер хуьлий хьаьвзира шуьнан тӀехула. Суна тӀе ма лестабе хьан кӀур, нана хезехь юй хьажа, пешехьа бӀаьрг а кхуссий, дов доладора Алхаста. Леста муха бо кӀур, иза-м гӀаж яций, цхьа гуттар а сов, оьшучул а, шена хазахетарал а сов, жимах волчу вешин дог датӀийна ца Ӏаш, пах батӀо санна велалора Абу-Бешир. Ахьа-м лестабо, мара озабора велха кийча волчу Алхаста. Хьайн куьйгаш совцаде ахь, тӀаккха со а Ӏадъайр ву хьуна, сих-сиха нана йолчухьа а хьоьжуш, кхин а чехка ластадора куьйгаш воккхачо. Ӏадъехьа, хӀай Абу бӀаьштиг, юха а мара озабора ца велха гӀерташ халла са детташ Ӏачу Алхаста. Шен цӀе иштта яьккхича мегаш вацара Абу-Бешир. Тохх! Олий, тӀара кхетара Алхаст бераллехь гуттар а баьшта хуьлучу коьртах. Нана, орца доккхура Човкас, хьажал, хӀара шиъ леташ ву хьуна. ХӀинца бишка кхета мегара, цундела Абу-Бешир цӀанвар сихлора. Дера вац со-м, хӀара Алхаст ву-кх и харц цӀе йохуш. Дера ву хьо-м леташ, хьайн хенарчух лата ма ца ваьхьа хьо, нанна къахетийта гӀерташ гуттар а леррина воьлхура Алхаст. Пуьчаш стенна бутт ахь? ХӀинца Абу-Беширал эсар бер хир а дацара, амма цу тӀаьххье аз а ладой, бӀаьргаш къарзабора. Ӏадъе хьо цхьогал, ас дан деззарг дийр ду хьуна. КӀобераммий, хихкина жижиггий дохьуш тӀейогӀура Марет. Совцаел гӀогӀанаш, кхача мукъане а бертахь баа. Шуьнара галнаш дӀаса а тоттий, юккъе охьабуьллура берам, хӀоранна хьалха жижиган дакъа а дуьллуш. Сих ма ло, шун хьан лелхийна дуьгу, жижиг галнех тасаделлачу берашка а хьоьжуш, ела къежара нана. Нана юккъехула екъначу галан ах мӀера буьххьехь бер мала а хьийзош хоттура Алхаста: «Ахь галан юккъе хӀумма а йиллиний?» Дера йиллина. ТогӀара берашка хӀума дика яийта долалорах дисина дара и хӀокхеран доьзалехь. Массарел хазачунна аьлла хьаьжкӀа буьртиг а биллина, ткъа массарел ирсе хин волчунна аьлла кхоьн буьртиг а. Хьовсур вай, хаза мила ву а, ирсо шен тӀома кӀел мила лоцур ву а. Шаьш йоькъу гал кхалла а ца кхуьуш тӀетаьӀара хазаллий, ирсий дохьуш ши буьртиг лоьху бераш. Минот ялале, ах яьхначу галний оьла Ӏаьрра хӀораннан а хьалха. Собар, собар, иштта карийча лоруш дац, бераш лелочух йоьлура нана. Хазаллегий, ирсей шайга харжийта шайна везарг. ХӀинца шаьш юург бен ца йохайора бераш, амма сутара вовшашна хьалха хьуьйсура, хьанна хаьа, уллерачунна нислахь а и доккхачу маьӀне буьртигаш. Эхь! Багахь цхьа хӀума керчош мочкъалш а хьадой, шен кера юккъе хьаьжкӀа буьртиг божабора Абу-Бешира. Суна хаьара со массарел хаза вуй-м, ас шайн дегаволла къобал ца дора-кх. Марша бан хьо, буьртиг хьоьстура цо кегийчийн даьтӀачу дегнаш тӀе туьрха хьоьрзуш. Схьа а муха кхачабели хӀокху абургех а баьлла. ТӀаккха кхин а сихлора хӀокху шиннан карарчу мӀерийн болх. Бисина буьртиг шаьшшинна ца кхаьчча а, шек а ца долура жимах долу шиъ. Иза Абу-Беширна ца нисбелчхьана. Эхь, велла вала со делахь, ма боккха болх бу хӀара, и къена хабарш дуьйцуш самукъа а долийрий цуьнан? Хьовсийша, хӀара а соьга кхечи. Цул тӀаьхьа кхоччуш дог долура кегийчийн юучух, тӀунбелла бӀаьргаш цхьа декъаза хьовсура Абу-Бешире. Шен ма-хуьллу са деттара Алхаста, ца велха гӀерташ, Амма шегахь долу хьал гуш, пхьуьйшахь воьлу ваша ма-гиннехь хецалора. Карара мара охьа а кхуссуш, хьалаиккхина кӀант вуха а охьа а вора Марета. Хьайн хӀума яа, цуьнга ла а ца доьгӀуш, тӀаккха Абу-Бешар чӀогӀа вора: «Эсха ма лела къанвелларг, хӀума яа дита и бераш, ас тухур ю хьуна». ГӀуллакх кхин гена далале гучувала сихлора Абу-Бешар. «ДӀасецахьа хьайн цӀок, уьш суна карийна дацаре, ас шу Ӏехо бага доьхкина кхин буьртигаш дара». Сихха воьлхучуьра а соций, юха а галнаш ата хӀуттура Алхаст. Хазниггий, ирсениггий хӀинца а къастаза вара. Дукхахьолахь кхунна нислора Ирсечун аьлла цӀе тоьхна буьртиг. Амма хӀоразза а и бага кхоччушехь мотт Ӏовшура. Лазаро Ӏовжа вай, мотт ара а боккхий, чухула дӀасадаьллера, ирс дохьуш беанчу буьртиган дера дов а деш. Го а бой, набарш кхетталц дега ладоьгӀуш Ӏара бераш. ХӀора буса юха-юха дуьйцу ненан туьйранаш дагахь Ӏеминера. Ткъа уьйраш дукха а, гергарлонаш мерза а, эсана сема а волчу Абун берашна товр дерг а, пайде хин дерг а гулда а, хазачу матца ладогӀа дог доуьйтуш дийца а хаьара. «Дада, жайна хабарш дийцахьа», — аьлла, бераш хьовзийча, ша тевжина Ӏачу маьнги тӀехула пенах тоьхначу хьостамах селханаш хьала а ухкий, жиманиг хиларе терра Алхаст шена улле а вижа вай, дӀадоладора Абус. «Шун Дала дика дарш, дикано шу дог хьестарш хӀун дича шун дадас? Бусалба дин даржочу хенахь вай сийлахьчу пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан асхьабаша, дуьххьарлерчу бусалбанаша гайтинчу хьуьнарех дийца шуна, я вай дайша, мостагӀий шайн махка гӀоьртича, царна дуьхьал динчу тӀамех дийца шуна, я цӀерана а цӀе яханчу къонахаша вовшашца а, гӀийлачу нахаца а лелийначу хазачу гӀиллакхех дийца ас? Турпалчу хьуьнаршца хилла ца Ӏаш, кӀедачу амалца а, синан, дахаран оьздангаллица а ма яккхийтина цара шайн дика цӀе. Далла гергахь меле а, халкъана гергахь беркате а, царна шайна гергахь гӀиллакхе а ма ду уьш сих-сиха хьахор. Шу а ма ду иштта дайх схьадевлла, царах тардала гӀерта дезаш а ма ду шу. Дада, шайх берсех лаций дийцахьа», — дийхира иштта цхьана сарахь Алхаста. Баккхийчара иза хьехош а, веза вуьйцуш а дукха хезнера цунна. Цкъа-шозза Абуца куьрчала а ваханера цуьнан зерате хӀотта. Шаьш берсийн тӀаьхьенах ларалуш дуй а хаьара, цундела оцу эвлаяах дерг дерриг а довза лаьара. Дера дуьйцур ду. Юкъ-кара со суо а ма Ӏа, бӀешераш хьалха хиллачун ойланашка волий. ХӀокху боьхачу, ямартчу заманах вадархьама, ширачу денойх, дай бӀаьхаллех Ӏаламо кхуллучу иллехь къайлавалархьама, сина маршонехь беха царех дӀакхетархьама. Шайх Берса, Нохчийчохь дуьххьара ислам дош кхайкхийнарг, йоккха къайле йолу эвлаяъ, турпал ницкъ болу къонах, оьзда, догцӀена адам. Берсийн деда Темболат Нохч-махкахь вевзаш а, наха ларамца хьахош а стаг вара. Дуьххьарлера хӀусамнана кхелхинчул тӀаьхьа цхьа хан яьлча ялийначу шолгӀачу зудчо вира цунна Тимарболат. Важа доьзал кхиъна баьлла а, шайна рицкъ лахлуш а, юьстах хӀусамаш тарйина а бара. Цундела дукхах йолу хан жимах волу кӀантаца йоккхура дас. Дукха а везара иза, мацах къанбеллачу аттана эса дукха деза баьхначунна а дайна. Цу тӀехула вукху берийн дегабаамаш хуьлуш меттигаш а нислора, хӀокхо и башха чевне ца ларахь а. ХӀора бӀаьста, жимма кхарставолла ша олий, лаьмнашка воьдий цхьа кӀира доккхий вогӀура Темболат. ЦӀа веача таьлсаш чохь акхарой чархе меттана деши хуьлура цуьнан. Амма ша а, шен доьзал а шаре баккхал бен ца дохьура цо иза цкъа а. Я улле воккхий накъост а ца вуьгура ша деши доккхучу. Бераша а кхин чуьра девлла дехарш а ца дора, шайна и меттиг йовзийта бохуш. Хан тӀе ма-кхаьччинехь дас ша дуьйцур-кх бохуш Ӏара уьш. Цхьана бӀаьста хӀинццалц санна лома ваханчуьра вуха ца веара Темболат. Дерриг а куьрчала араяьлла лехарх кхин лар ца карош тӀепаза вайра Тимарболатан да. Хан воккха вара Темболат, дегӀера ницкъ юхабогӀур боцуш дӀабаьллера, цундела велла лерира иза тайпанан хьалхарчу наха. Цхьана экхано тешнабехк бина хир бу, я лаьмнийн хьехашкахь дехачу алмазийн некъ хадийна хир а хаац, масане нисло ламанца. Темболат хьалхалениг ма вацара, дегӀ а ма дара эш, дог ца къарлахь а. И бала ницкъ ца тоьъна, Тимарболатан нана цул тӀаьхьа дукха хан юкъа ца йолуш кхелхира. хӀиттийта жима стаг хилла волу кӀант цхьа а висира яьссачу хӀусамехь. Ков-кертахь дерг, ирзу лелор, даьхни кхабар, дерриге а цуьнан шина куьйгана дисира. Бакъду, жима велахь, мало йоцуш волу иза лара а вора дерригенца. Шен гӀуллакх а дора, нахана оьшучохь дӀахӀоьттина а хуьлура. Кеста, сту санна нуьцкъала, лом санна каде, борз санна хьуьнаре хьалакхиира Тимарболат. Вежарий а самукъадолура жимахволчух, юьртахоша дозалла а дора. Ша санна турпалша дина хьаьнца хьуьнар къовсалур долуш, нохчийн мехкан тоьллачу пхьераш динчу туьрца чуьрках цхьаъ вукхул йоккха йоцуш ши ах йийр йолуш, дегӀан ницкъо болатан гӀагӀ этӀош къонах хилира кӀантах. Ткъа гуьнахь гайтинчу хьуьнаро ерриге а нохчийн махкахь гӀараваьккхира. Масех йоӀал тӀаьхьа шен доьзалехь божабер хиларх кхаъ хиллачу Гуночо доккха той хӀоттийра. Махкара къонахий кхайкхира хьуьнарш къовса. Жаш, реманаш ца ехкира тоьллачун совгӀатана. Лело атта, механа дезий, деши дети а ца диллира. Уьш, хӀонсан доьлху шаьш олий арабовлий къонахаш, де дехачу хенахь сарле шозза а тарйора. КӀезиг хӀума дарий-ца и нохчийн мехкан кӀентий Ӏехо? Гуночо тоьллачуьнга шен йоӀ маре яла дош делира. Ткъа Гуной кӀажармахьа яра исс корта болу саьрмик, нуьйре берзийначу Ӏаьржа хожица а къовса мегар долуш йоӀ. Оцу къовсамехь хьан мерза са, хьол а нуьцкъалчо дегӀах къастийна, сийна стигала хьаладер делахь а. КӀажара Ӏаьржачу бӀаьргий цхьана йоццачу мӀаьргонан хьажар къевсина, цӀийсехчу кӀентан шаьлташ баттара яьхна меттигаш дукха яра. Ӏадатан бехкаш цӀий Ӏанаре ца далийтинехь а. ТӀаккха муха ца гулло иштта йоӀ къовсаче ДегӀастан дика кӀентий? Хьуьлла ор чохь шозза маӀаш хьаьвзина ка бу. Цу ура тӀехула дин кхоссалучу юкъана чу кхевдина и ка хьалабаккха беза. ТӀе а оьхуш, ор чу хьуьйсура нах, матца цӀаг-цӀаг деш, кортош а лестош буха буьйлура. Иштта боккха ка кху ламанца цул хьалха, цул тӀаьхьа гина стаг вацара. Ка аьлча, дин цхьа сту бара-кх. Шодмий кхаж гоьлех а бетташ, социйла дайна, лаьттах берг етташ, суйнаш туьйсуьйтуш хьийзачу ахча дошна, когашца яй муьшканаш а еш, сол тоьлуш хӀун ду кху дуьненахь бохучу курачу ойланца мехкарийн тобанна юкъахь лаьтташ, куцхарчу кӀажарийн хьагаме бӀаьрг биттина, хийла къонахий шайн а, шайн дой а хьуьнарх шек а бевлла, юьстахбевлира. Цхьанна а ца лаьара сила а долчу халкъана хьалха юьхьӀаьржа хӀотта. Амма шайх бӀобулуш а бацара кӀезиг, ишттачарна юкъахь къовсам дӀаболабелира. Къиза чогӀа бой дин дӀахоьцура беречо, куьйра санна кхоссалора ура тӀехула. Чу кхевдара бере, нуьйрара охьавоза санна, амма дӀо кӀоргенехь хьулбинчу коьман тӀе ца кхачалора. Хьуьйсучара ечу забарх къаьхкий, генна юьстахволура эшнарг. Эхь, дер дац хӀара кӀажаре гийта вовшахтоьхна той, хезара хьуьйсучарна юкъахь. Нуц оьшучух тера дац гуношна. Эшахьара, адаме далуш дерг дуьллур дара къовсаме. Шен хьуьнар зен луург цхьа а ца висира, шега хӀун дало ца хьожуш. Цхьаъ вукхо хуьйцуш юкъабийлира цӀарна а цӀе йолу кӀентий, амма кам хьалха санна ор чохь бара, юкъ-кара шен бӀаьа а деш. Шуна хилларг хӀун ду, ва куржалой? — лулахошка забар йира Гуноша. Шух ма ца гӀоьрти цхьа а йоӀ яккха. Къена Темболат дӀаваьлча, хьуьнар къовса стаг воцуш диси те шу? Тайпана вежарех хьалхе яккха бехк хеташ, хала са детташ Ӏийначу Тимарболата турпалчу бергца синтемза латта охкуш шен сирдина езачу голосца дера човхийра. МостагӀаша а цхьаьна ларамца хьахош хиллачу Темболата шен цӀе ца йожо тӀаьхье йитина, дӀахаийла ерриг ДегӀастан. Стигала къевкъаш санна дийкира кӀентан стомма аз. Тойне гулделла адам кхийтира. Оцу къонахчо цхьаннан а ницкъ ца кхаьчнарг дийр ду. Цо дуьгур ду тахана дуьнен нускал. Ткъесха бедда дин ура тӀехула кхоссабелира. Юьхьара чу а кхевдаш катоьхначу Тимарболата хьалаайира ка. Амма хӀара нуьйрахь нислушшехь, маӀа а йоьйна, юханехьа ор чу буьйжира. Юха а кхоссабелира дин, шолгӀа маӀа а йойра. ГӀуллакх юьхьӀаьржонца доьрзуш доллура. Амма кӀентан юьхь тӀехь вохар ца гира цхьанна а, мелхо а тӀетӀа чӀагӀлуш дералла бен. Кхин цкъа а дин кхоссабалийта бакъо яра, амма и тӀаьххьара дара. Хьуьнарш къуьйсучийн къайлаха терго еш яра кӀажар, Тимарболат ка йолийла лиира-кх цунна стенна делахь а. Цхьатерра деза синош дохуш адамо дегочу хӀаваэхула кхиссалуш кхечира кӀентан лерре кӀажара дешнаш. Барзо туххуче тоха ка, йоӀа хьехар дӀаийцира Тимарболата. Дина кхозлагӀа кхоссабелча, вортан тӀера а лаьцна хьалабаьккхина ка кхеле хевшинчу къаношна хьалха охьатесира цо. Оцу бӀаьстенан дийнахь дуьйна мех шакарца, хин карчарца, олхазар эшарца, берза угӀарца яьржира махкахо Тимарболатан цӀе. Тоьлла къонахий богӀура цуьнца гергарло таса, наггахь долу де а ца долура хӀусамехь хьеший боцуш. Нохчийн кӀентан хила дезарг дерриге а дара Тимарболатан. Хохкуш сацӀена дин, совтайна нускал, къонах аьлла йоккхуш цӀе. Шен да Темболат санна, лаьмнаш, хьаннаш долуш самукъадолура Тимарболатан. Бакъду, вукхо санна деши-м ца дохьура цо цӀа вогӀуш, амма акхарой жижигах дуьзна-м хуьлура таьллаш. Ткъа Тимарболатан дена вина ши ваша-м шаьшшинчул дегамаамехь дер вара. Да кхелхинчул тӀаьхьа дукха лийхира цаьршимма дешехула меттиг, амма кхин хӀумма а ца карош висира. Шайн жимах волу ваша сих-сиха лаьмнашка воьдий хаьара царна. ЦӀа вогӀуш тӀанк аьлла дуьзна таьлсаш а хуьлура цуьнан. ХӀонс йолу лам Темболат цунна бийцинчух тера дара. Ца хилча, совто а белла бахам а, догӀанан шорто а йолчу цуьнан хӀун ца тосуш хьал дара, хьаннаш а, лаьмнаш а талла, кхин яй баккха хӀума йоцуш ца леларий иза? Цхьана дийнахь талла араваьлча, вешин лорах вахара воккхахволу шиъ. Шина дийнахь хала а, атта а тӀаьхьа эгӀавелира. Цкъа-цкъа шайн ваша а, цуьнан дин а тӀулгам дац те олий хеталора кхин кӀаддалар доцуш некъ беш долу. КхозлагӀа де суьйренга лестачу буьйса яккха меттиг а хаьржина, садаӀа сецира Тимарболат. Йоккхачу тарах гай тӀера аракхевдинчу чхара кӀел екъачу жӀаьламех цӀе а латийна, уллерчу бӀаьллаган гаьннаш даьхна, царах шена метта моттар бира Тимарболата. Шаьшшиъ цунна тосалур воццург аьлла гена а ваьлла, дой паргӀатдехира вукху шимма а. Буьйса Ӏаьржа а, шийла а яра. Наггахь дой дузо совцар доцург, некъахой нуьйрара биссаза кхо де герга хан яра. Цул сов, дийнахь сарралц тӀесерриш лаьттинчу догӀано тӀехь мел йолу бедар а дадийнера. Вертанах а хьаьрчина дӀавижинчу шина вешина веллачу санна наб кхийтира. Са тосуш дӀа меттахваьлча, Тимарболат тоххарехь дӀавахана карийра. ОьгӀазлонах кхехкачу вежарша вовшийн яппарш йира, амма кхин девне ваьлла гӀуллакх дар а ца деш, дан дезачун ойле хӀоьттира. ХӀокху юькъачу, атталла экханна некъ боцчу хьаннашкахь важа карор ву бохург аьттехьа а дацара. ХӀетте а цхьаъ ца дича-м ца долура, хӀонс лам цунна шен буьтийла а яцара, хилахь кхаанне а, ца хилахь цхьанне а. Цу тӀе даьлча, хӀара шиъ вацара Темболатан доьзалера. Кху шиннан а яц вукху жимах волччун йолу бакъо. Дера ю-кх цуьнчул сов а йолуш. Ямарчу вежарша кӀино ян барт бира. Амма шера хаьара цаьршинна, шаьшшиъ-м хьовха, кхин 12 леттача а Тимарболатца ларор воций. Хилланца, тешнабехкаца бен эшалур вацара иза. Тимарболат вухаван везачу новкъахь, гӀоьрдан уллехь йолчу ТӀехьа олучу цхьана варшахь, ширачу заманан таллархоша доккхачу экханна санна ор а даьккхина, тӀехлор мел семачунна а хӀума тосалур доцуш и дӀакъевлира вежарша. Масех дийнахь Ӏен дийзира кӀелонехь. Эххар а дог диллинчу хенахь, дӀо дукъара чу бустуш, новкъахь гучувелира Тимарболат. Нуьйран гӀоьнжагӀехь тӀехьа шина а агӀор кхуза даккхий таьллаш дуьзна деза гуш дара. Дина болар а дацара дӀабоьдуш санна дай. Дукъара чу воьссича, некъо цхьана ханна гучура ваьккхира бере. КӀелонехь волу шиъ кечвелира. ХӀинцца дӀо цхьа бӀе гӀулч дехьа лаьттачу зоьрталчу попа тӀехьара сехьавала везара Тимарболат. Шаьш даьккхинчу ура уллехь, луьста кхуьучу кондашлахь лечкъина Ӏачу шина вашас гӀаманаш баттаре яхара. ХӀуманах шек воцуш вогӀу Тимарболат цӀеххьана, чӀогӀа ткъарш оьккхуьйтуш, шен динца цхьаьна кӀоргачу ор чу вуьйжира. Ког кагбелла агӀор кхеттачу дино аьтту гӀо кӀелдехь, гуро санна дӀалецира бере. Эццахь тӀеведдачу ямарчу шина вашас кхин метта ван ца вуьтуш, гӀаманаш йиттина верира жимах верг. Шен деца цхьаьна Ӏожалла тӀеийцира Тимарболатан турпалчу дино. Вовшашна гӀо деш чувоьссина шина вашас таьллаш даьстира, амма Шаьш-м га сатуьйсу цӀечу дешин гӀорзанийн меттана цаьршинна карийнарг леррина харш доккхуш, цхьана ираллица луьста яздина ца девза йозанаш тӀехь долуш юткъийн цӀестан экъанаш яра. Вежарий бахам стам бан хӀума муххале а яцара и. Шен чул махлахь а башха къе а дацара лаьмнашкахь цӀаста. Ма-дарра аьлча, шен дуьхьа юьртара юьрта ваххал са а яцара-кх. Ткъа кху шимма дена винчу вешин цӀий Ӏанийнера хилла пайда а боцуш. Ор чуьра хьала а ваьлла, кхин меттах ца хьедеш, говран чорхана а, вешин докъана а тӀе латта хьаькхира вежарша. ЦӀестан экъанаш оццу ор чохь Ӏадитира. Вовшашна оьгӀаз оьхуш, дой дера чехош, некъа йистераш коьллаш юкъахь тӀам ластийначу чӀегӀана а, шайн боьхачу некъана и бехке йолуш санна, тӀаьхье-хьалхе пхерчий кхуьйсуш цӀа веара ши ваша. Шен хӀусамда цӀа ван хьеваларо синтем байинера КӀажаран. ВорхӀ де, ворхӀ буьйса яьлча цӀа кхочу ша аьллера цо араволуш. Цхьа сингаттам хилла ца висча, дуьненан йистехь хилча а, тоьхначу хенахь и кхочург хиларх шеко цкъа а ца хиллера хӀусамненан. Мел хьесапе доцучу хӀуманна тӀехь а дош-дош долуш стаг вара Темирболат, и дош берана бен ца деллехь а. Доккха бахьана хила дезара и хьевала. ТӀехула тӀе хӀара марвежарий а бара тахана цхьа тамашийна, олучу дашца а, бӀаьргийн хьажарца а хьалха ца хиллачу тайпана кӀоршаме, дера. Кхиной а хуьлура вовшашка шабарш деш, хӀокхунна гена а буьйлуш, хӀара урле гӀоьртича шайн къамелаш а хедош. Тимарболатан тӀаьххье вахана, цуьнан ши ваша а селхана сарахь бен цӀа ца вирзиний хаьара КӀажарна. Шайн ваша ваза вуй хуушехь, кхин хӀокхунна керта а ца веанера шиннах цхьаъ мукъана а. Ткъа церан шен хӀусамдех дегабаам буй-м КӀажар хууш ма ярий. Хийла церан юкъаметтиг яста а ма гӀертира хӀара-м. Тимарболат а ма хьийзийра, бигахь уьш хьайца, хьо стенга водахь а бохуш. Амма вукхо аьттехьа а ца дуьтура-кх. Дера ас-м буьгур а ма бара, сайн яла ницкъ берг царна дӀалур а ма яра. Амма царна беза хӀонслам бац-кх суна хууш, ткъа кхин хӀума оьшуш уьш а бац. Темболат хийлаза лаьмнашка вигина со, дуккха а дийцина хиллачух а, хиндолчух а лаьцна. Шен цхьа декхар долуш стаг ма вара иза, оцу декхарна муьтӀахь а вара. И деза декхар суна тӀе а диллина цо. Оцу декхаро вихкина а ву хьуна со, олучу дашна а, боккхучу когана а, дечу гӀуллакхна а. Амма хӀонслам бийцина бац-кх цо соьга, шуна хӀуъа моттахь а, я бийцахьара бохуш дехарш ас а ца дина. Суна ца хаьа, важа шиъ дадас хӀунда ца вигина шеца лома, я уьш къамелана цо хӀунда хербинера а, амма со вукхарал толо и ца гӀиртиний хаьа суна. Хаац, шу дегабаамаш стенна бу. Велла дӀаваллалц къоман цӀарах дӀакхехьна беза мохь сан беллаш тӀебиллар доцург кхин битина бахам а ма бац цо суна, ткъа и мохь сайна мел чӀогӀа лиъча а, я вежаршца, я доттагӀашца, ур-атталла, уьш хьакъ ца хилахь, доьзалшца а бекъа бакъо а ма яц сан. Тхешан ден кош тӀе а вежарий бига йиш ца хилча, кхидерг хьеха а хӀунда до? Вай, и хӀун до ахь дуьйцург? — цецъяьккхира оцу дешнашка КӀажар. Докъаза вайна вацара шун да? ХӀан-хӀа, — корта ластийра Тимарболата. Юха, вех ойлане ваьлла а Ӏийна, тӀетуьйхира. Къонахчун кхоллам бара дади, мехкан къонахашна юкъа дӀаверза везаш а вара. Ас новкъа ваьккхира иза къонахийн кешнашка. Со ву хьуна тӀаьххьара цуьнан букъ гинарг. Тайпана вежарша и лоьхуш къахьоьгучу хенахь суна дерриг а хууш дара, амма хӀумма а дуьйцийла яцара. Иштта хӀуманаш а ду-кх дуьненахь. Хааро декхарийлахь вожо, довзаро ойланаш йойту. КхидӀа ца дуьйцура вайша. Заманан олаллин кӀел ду дерриг а. Ша тоьхна цхьана зиле кхаьчча, къовла дезарг къовла цо, даста дезарг доста, хадо дезарг хададо. Иштта, дахар цхьана зиле кхаччалц яста йиш йоцуш къайле а хуьлу. Сан дакъазалла делахь а, ирсана делахь а, и къайле яра дадас суна йовзийтинарг. Я хьуна, я вежаршна а йостийла ма дац санна. Оцу къайленан да со ма вац. ХӀара вайшиннан къамел цхьаьнгга а хьахо пурба ца ло ас хьуна. Хьайн хӀусамда цхьадолчу хӀуманаш тӀехь шен лаамехь воций хьуна хиъчхьана, тоьаш ду. Ши бутт хан а яцара кху шинна юкъахь и къамел хилла. ХӀетахь дуьйна сагаттар а алсамдаьллера КӀажаран. Вониг хьоьхуш даго а хьийзайора. ХӀинций-хӀинций цхьана ямартлоно лоцу-кх и бохуш, лерг диллина Ӏийра. Хили-кх хӀара кхийринарг. Эхь-бехк а дайина, марвежарий болчу яхара КӀажар. Шун ваша цӀа ван хьевелла, Цхьа сингаттам баьлла ца хилча кхочур вара, хӀинццалц ша тоьхначу хенал тӀаьхьависина вацара иза. Цхьанхьа ладоьгӀча хӀун дара те вай? Вежарий вовшашка хьаьвсира. Цаьршинна яххьаш тӀехь я сингаттам, я гӀайгӀа-бала а ца гира несана. Воккхаверг вистхилира: «Тхешан стагах хилларг тхуна хаьа. Цхьамма а леха оьшуш дац иза, эшахь оха орца эр ду. Хьо а хьайн гуьна дӀагӀо, жоьра ю хьо тахана дуьйна». «Вийна-кх аша иза», — мохь берира КӀажарна. Марваша ирх иккхира: «Сацае хьайн батт! Мила ву тхан стагах тхоьга жоп деха? Вен а, вита а тхан ву и. Хьан гӀуллакх дац оха лелочуьнца». «Вай, — дегочу озаца йистхила гӀоьртира КӀажар, — дакъа мукъана». «Хьайга дуьйцучух ца кхета хьо? Сан собар кхачо а ца гӀерташ, хьайн ден цӀе яха кечло, кхиноша гӀо дийр ду хьуна. И хьайн муцӀар кхин хьала а ма гӀаттий». Несана улле хьийза шайн хӀусамнаной а битина, марвежарий дӀабахара. Оцу динхьехь куьрчалла йитира КӀажара. Темирболатна ямарта хилла цуьнан вежарий ца кхардорхьама, цхьа чӀикъ узам ца баьккхира къоначу зудчо ша юьртах яллалц. Амма эвла йистерчу дукъа яьлча, кхин сецо ницкъ ца кхаьчча, дӀахийцира кийрара арагӀерташ шийла мохь. БӀаьргашна дуьхьал хӀоьттира Темирболатан сурт, йоцца лергина Ӏаьржа маж, къинхетаме бӀаьргаш, дуьненна а къинтӀера волуш санна комаьрша къажар. Турпалчу некханий, оьздачу гӀодаюкъаний тӀехь дутташ дича санна болатан гӀагӀ. Ондачу куьйгаца лакха хьалаайина, шена буххьа болчу дине гӀоьрташ боккху толаман ка. КӀажарна гонах лаьттачу мехкарийн тобанна юкъара хийла йоӀ безамца хьаьжира цу дийнахь куьрчаллара веанчу хьеше. ХӀокхунна ирсана веанера иза цу дийнахь тойне, амма доцучу ирсана. Еха Ӏийра жима зуда йоьлхуш, дуьненахь хазниг бен хӀумма а доцуш санна, къеггина хьоьжучу малхе кийрара бала балхош. ЦӀеххьана корта хьаьвзира КӀажарна, бӀаьрнегӀар тухучу юкъана кхетам кхелира. Жимма хан яьлча юха а хилира изза. ХӀинца бӀагор хьийзар дахделира, цхьа теза дог а керчира. ТӀаккха дерригенах кхийтира. Темирболат талла воьдуш аьлла араваьллачу дийнахь дуьйна схьа тахана дуьххьара ела къежира КӀажар. ЙоӀ хир хаац, кӀант хир хаац, амма билггал бакъдолуш мостагӀа ма вогӀур ву ямартхошна. Даг чохь Ӏаьнчу оьгӀазлоно а, кийрахь кхуьучу ницкъо а цӀеххьана хьуьнар делла, кура дегӀа тӀе хьаланисъелира хин йолу нана. Буьрса мохь туьйхира дов лахчохь тебна Ӏачу куьрчалла. ТӀаьхьаш хабарш дуьйцу даций шун, ва курчалой? ДӀахоуьйла шух дагна вочунна, маттана эвхьазчунна, ойланна боьхачунна. Доьналлехь шега нисвала стаг хӀокху лаьтта букъа тӀехь ца хилла къонах Темирболат тӀаьхье йоцуш ца виснийла. ЙоӀ хилахь, маьхьарна йиша ю шуна, кӀант хилахь, чӀир еха мостагӀа а ву шуна. Цул тӀаьхьа, хийла заманаш елча а, цхьаболчу курчалойн лергийн паттарчий лелхийта санна декар ду КӀажар зевне аз. Стигалан аз шайх хилла нохчийн лаьмнашкахь, бӀешерашкахь кхеста дӀагӀур ду и дешнаш. ЦӀа еана масех бутт баьлча нана хилира КӀажарх. Са чохь мел долу хӀума Ӏадо санна мохь хьоькхуш, ненан децӀахь дуьнен тӀе ваьллачу йишин кӀантана Берза аьлла цӀе тиллира ненахоша. Цул тӀаьхьа цхьа шо долуш, иргӀуно Ӏовтошчу хенахь Къаьсттина хӀорда чуьра нохчийн гӀайрешка вахара Темирболатан ши ваша. Ша иргӀу башха сий деш а бацара нохчаша. Цхьаболчара ца безаш, жӀаьлин чӀара а алара цунах. Амма иргӀу Ӏов Ӏаламат токкха, чоман томехь а яра. Цул сов, гӀарабевллачу нохчийн лоьраша дарбанаш лелош дукха пайда а оьцура цунах. Цундела бӀаьстенан юьххьехь дехьара-сехьара, хьалара-охьара нах гулбора нохчийн гӀайрешка. Даккхий а, кегий а черманаш чохь шовралла юллуш Ӏов кечйора цара дийнна шарна. Цхьана баттана яа хӀорда тӀехула а, лаьттахула а лелачу къепалийн пхьоьхах хуьлий дӀахӀуттура нохчийн хӀорда йист. Дуьненан боккхачех цхьа го хьаьвзина болчу заман чохь адаман юкъарчу дас хӀокху махка далийначух тера, Ной санна дехачу хинкеманаш тӀехь малхбалехьара совдегарш богӀура Терк хӀордах кхетачу хи кхочийлахь нохчаша йиллинчу йоккхачу шахьара. Кхузара дӀа ерриг а ДегӀастанхула а, Къапказехула а дӀасадаржара цара деана дуьнен тӀехь мел долу сурсаташ. Ӏаьвнах дуьзна чарманаш терчийн ворданаш тӀе а доьттина, цӀа ваха новкъа вала кечвелча, Тимирболатан шина вешица къамеле велира хийрачу махкара цхьа стаг. Охьахецна, вовшех хьерчина кӀозарш, ехаво юьтуш лергина маж, цӀена дӀаешна меркӀело, хье юккъе балоза хьокхуш тӀелатийча санна тиллина жима песа тайпа йолу иза ца везавелира вежаршна, амма цуьнан къамело кхоччуш цецваьккхира. «Нохчийн-махкахь цхьа лам бу, – дуьйцура цо цӀеначу нохчийн маттахь. – И лам карийнарг, цуьнан кийра баьстинарг дуьненан эла хилла вехар ву эзарнаш шерашкахь. Шу шиъ Темболатан ву, элира соьга шуьша вевзачара. Шина хӀордал дехьахь хийла цӀе яьхна стаг вара шун да, суна а хезна и хьехош. Темболатана а бевзара вай буьйцу лам, цуьнан догӀа даккха а хаьара. И меттиг карийча, ма толур дара-кх шуьшинна дахар. Оцу ломан кийрара яьккхина куьйггал экъа а ю-кх деши хир, дети хир я цӀаста гӀеххьа долчу паччахьаллин меха». Тимирболатана а, цуьнан говрана а тӀе латта хьокхуш шаьшшимма орча тесна, цӀеста экъанаш дагаяьара шина вешина. Шаьшшинца баьхкинчу тайпан вежаршка ворданаш цӀа ялор а дехна, дой лома хийцира цаьршимма. Куьрчал петухаш юьста а хийтина, гӀордалойн махка тӀерачу тӀехьа вахара ши бери. Леха ца оьшуш, сиха карийра шаьшшимма дӀадуькъу ор. Хьераваьлча санна, сиха дӀатийса долийра латта. Ткъа ор даьстича гинарг хӀокхаьршинна ирча сурт дара. Ор чохь я цӀеста экъанаш а яцара, я Тимирболатан даьӀахкаш хьовха ур-атталла докъалар а яцара, я говран даьӀахкаш Ӏохкура кошахь. Муьлхха а адам-дерхо санна, сих-сиха кхочура ши ямартло дехьа. Дагахь бала-м совбалар-м дер дацара и, цхьа кхин хилла хир ду-кх, амма стенга воьдуш а, хӀинццалц хилла йоцчу цхьана са бӀарздечу ойланаш йийсаре лоций, хьовза вай кхуза валавора. Мел чӀогӀа чӀагӀо ян а ваьхьар вара ши ваша, тохар кху шимма къевлчахьана и ор даьстина дацара я адамо, я экъано. ТӀаккха стенга яханера цу чуьра цӀеста экъанаш? Мичахь ду Тимирболатан дакъа? Ша хьалха ца даьллий иза? ХӀара хӀун ду те дан мукъана а? Шаьшшингара даьлларг деккъа адам-дер, ваша-вер хилла ца Ӏай хиира вежаршна. Кхузахь хӀуъа делахь а цхьа кхин, кху шинна хьекъал тӀе ца кхуьуш хӀума дара, доккха а, къайле йолуш а хӀума. Эццахь даг чу тесна кхерам велла дӀаваллалц дӀакхехьира шина вашас. Оцу кхерамца вуьжуш, цуьнца гӀоттуш, дийнахь а, буса а шен болат пӀелгашца цо къамкъарг къуьйсуш. Де дийне мел дели дегӀ хоьцуш, нуьцкъала каде кхуьура берс. Кхетамна а вара нийсархой дуккха а хьалха. Ткъа кегийчарна юкъахь сих-сиха Ӏотталучу буй-тӀара ярехь, кӀажара кӀантана тӀехь толам баккхабелла бер дацара гуьнахь. Бакъду, шайн гелочо ненахоша а йора. Кхузахь тхох летачул хьайн ден чӀир эца, олий, тӀехтухура. Оцу дешнаша Ӏовжавой, юьхь цӀе летий, ког ма-боллу водий, шайн керта оьккхура жима берс. «Нана, нана, суна кӀордийна, соьга са ца деттало. Дийцахьа, нана, хьан муха вийна сан да? Байтахьа соьга оцу нахана бекхам. Суна эхь ма ду сайн чӀирхой дийна лелийча, массара а тӀехдетта суна». Амма нанас, хьо шайла толар ца лалуш дуьйцу, тергал а ма де цара дуьйцург олий, човха а вай вуьтура. Цхьа хан йиллинера цо берсийн дай Ӏожаллех дерг ма-дарра дийца. ХӀинца а ворхӀ шо бен доццу цунна хьалхе дара и хаа. Цу тӀе вешин кӀант хьуьнаре а, дог-майра а кхуьуш ву боху хабарш тӀекхочу курчлой а меттахбевллера. Ден вежаршна лаьа а ца лаьара шайна мостагӀа кхуьийла. Цкъа-шозза берш лачкъо а гӀоьртинера уьш. Амма шен хеннахь и тосаделлачу гуноша куьрчал пхьоьхана а бахана, шайн захалшка дӀакхайкхийра. Шайн ваша аша верш шу шайн гӀуллакх ду, тхан бала хила оьшуш хӀума дац и, я бан а бац тхан цуьнца бала. Амма берс аша жоьрийтинчу тхан йишин ву. Цуьнца харцо лелийначуьнга жоп деха цуьнан верасаш тхо ду. ДӀахаийла и шуна а, хӀокху Нохч-махкана а, ерриге ДегӀастанна а. Цул тӀаьхьа бен сацависира берсийн мостагӀий. Кийра ша биллина Ӏа кӀажара жима сапаргӀат елира. Шен нийсархойх кхоччуш дог даьллера берсийн. Воккхачо мелла а лардора шен багара доладош, ткъа берана хӀун хаьа, баккхийчара дуьйцург а, шайна гург а дӀаалабе. Хьулдан дезарг хьулда а, шегахь сацо дезарг сацо а хьекъал ма ца хуьлу цуьнгахь. Цундела чахчориг а, Ӏовжориг а дукха довла беран багара. ТӀаьхь-тӀаьхьа кӀезиг гора берса нийсархошца ловзуш. ГалгӀожмех, гӀулгех я лаьнганах ловзуш царна тӀех а волий, Гуьмса аьрру берца кхуьучу хьаннашкахь къайлаволура кӀант. ХӀинца цуьнан 9 шо дара. Ша герз лелор воккха а хетара, цундела шаьлта лело баккхийчара ца магадахь а, хуьнжарх тесначу батта чохь уьрса мӀаьчиг йоцуш цкъа а ца хуьлура берса. Цхьана дийнахь иштта варшашкахула ваьлла лелаш, лазийначу барзана тӀеӀоттавелира кӀант. Схьагарехь, шел йоккхачу а, нуьцкъалчу а экханах леччах тера дара барз. Хьалхара аьтту ког Ӏаьвшина, даьӀахк йойна, пхьида хьеса тӀехь кхозура. Накха а, пӀендарш а, кӀомсарш йиттина дерина дара. Доьлех Ӏийдалучу цӀийша муцӀарна хьалха лаьттахь жима Ӏам хӀоттийнера. Гонах кхин экха дуй те аьлла дӀасахьаьжча, берсина масех гӀулч дехьа делла Ӏуьллуш цӀокъ берг гира. Иза кхераме а, майра а, каде а экха дуй кху лаьмнашца вехачун хӀоранна а вуно дика хаьара. Хийла цо адам дуьйш меттиг а нисъеллера, ткъа цӀокъ берган цӀока шен цӀийнан баьрче а валларна, иччархошна юкъахь гӀеххьа дозаллех ларалуш а дара. Хьайн да делахь, хьо берза делахь а, цкъа деллачу цӀокъ берге хьожуш, юха лазийначу барзехьа а воьрзуш, цецвуьйлура берса. Ма дан деззарг дина-кх ахь хӀокхунна. ЦӀокъ берг хонах кога буьхьиг Ӏоьттира кӀанта. Хьуна хӀун моьттира, хӀай цӀока? Хьо барзаца ларор ду моьттура хьуна? Соьга хаьттинехь, ас эр ма дара хьоьга бакъдерг, хьо-м доккха а, месала а хиларх, мел гена даьлча а цициг бен дац и. Тебна Ӏен а, ямартлонца кӀелонера тӀаьхьашха тӀелата а говза хиларх, хьо-м бӀаьхо вац и. Берза некъ хадочул цхьана да велла дисинчу ирзоне дехке леца гӀур дара-кх, дийна дисар ма дара хьо. Урс буйнахь кӀант гича, цкъа дера кӀомсарш къажийра барзо. Амма цу тӀаьххье гӀийла узам бира. Борз шена кхераме ца хиларх кхийтира берса. Иштта хьолехь йолу иза цхьанна а яцара кхераме, хӀокхунгахь цу тӀе даьлча урс дара. Меллаша тӀевахана, барзан коьртах куьг хьаькхира берса. Барзана тайра и. Чевнашка хьаьжира кӀант. Куьг Ӏоттаделча, зим цӀока екор бен, кхин хамталла ца дора барзо. Чевнаш кӀоргелахь а, йоьрзур йолуш хийтира кӀантана, амма шена ижу лахлучу хьолехь яцара борз. Ткъа иза берсига далур дара. ХӀокхунна дӀадиллина секха Ӏад пхерчий а дара, гур богӀа а, чӀара лаца а хаьара. Ижу-м сагатдан хӀума дацара. Уллерчу дитта гаьннаш а даьхна, церан бахаш комара чӀурца вовшахдихкира берс. Ларъеш, меллаша цу тӀе карчийра борз. Шен коч коьрта кӀел юьллуш и дӀа а тарина, такхийна хьеха дӀаяьхьира кӀанта. ЦӀера цхьацца кхачанах хӀума кхоьхьуш, акхарой, олхазарий дилха хьалха дуьллуш кхебира кӀанта борз. Де дийне мел дели къовлалуш, моьнашка йоьрзуш йогӀура чевнаш. ХӀора дийнахь берс юх-юха боьхкучу кога даьӀахкана чохчам лацаеллера. Хьеха ялийна бутт болуш дуьххьара араелира борз. Доггах воьлучу кӀентан самукъадаккха гӀерташ санна, дитташ гонах уьдура иза, месаллаг лаьттах хьоькхура, шен де доьхначу хенахь орцахваьллачу берсийн когашка кечара. Борз тоеллера. ХӀора дийнахь бохург санна цхьаьна хуьлура борзий, кӀантий. Сарралц ловзуш а, толлуш а лелий, суьйранна юьрта йисте кхаччалц берсица схьайогӀура борз. Урам новкъахь хӀара гучура валлалц тӀаьхьа хьоьжуш а Ӏай, шен буьйсанна йорта етта дӀайоьдура. ШолгӀачу дийнахь а селхана дӀасакъаьстинчохь цхьаьна кхетара ши доттагӀа. Аьхкенан цхьана Ӏуьйранна, шаьш шиъ вовшашна тӀе ма-кхеччинехь, цергашца пхьош а лаьцна шена тӀаьхьа дӀаозийра барзо берс. КӀант тешара шен доттагӀчух. ХӀинца цунах санна цхьаннах а цкъа а ца тешнера иза. Цунна шера хаьара барзо ша ӀегӀор воций а, цо шена ямартло йийр йоций а. Иза адам ма дацара. Цундела шек а воцуш барзана тӀаьхьа дӀаоьхура берс. Гумсах дехьа а даьлла, дакъаш, Ӏаннаш хедош къилбехьа дӀаихира кӀантий, борзий. Де делкъаьнга долуш пепанийн юькъачу хьуьнхахула богӀучу берзан некъо жимачу ирзоне далийра хӀара шиъ. Ирзонан йистехьо кхуьучу луьста гаьннаш долчу боккхачу попа кӀел цхьа адамаш гира Берсина. Царах цхьамма хьала а гӀоттуш куьг ластийра кӀанте: «Схьавоьл, Берс, тхуна улле хилал!» КӀант цецвелира царна ша вовзарх, амма кхин вист ца хуьлуш тӀевахара. ХӀокхунна доттагӀа борз тӀаьхьа ца йогӀуш, хьалха лерчохь латтийсира. Берза тӀевеача, бацалла даржийначу истан тӀехь хевшина Ӏа баккхий нах, жима велахь а, хӀокхунна сий деш хьалагӀевттира. Исс вара уьш. ХӀоранна а мара эккхаш чекхвелира кӀант. Стенна делахь а, гергара хийтира Берсина хӀара нах, чоьхьара йиша-ваша санна. Дуьххьара гуш белахь а, хералла а, я кӀеззиг хилла а шен лоам ца хаалора дагна. Вовшех къасталур а барий те аьлла хеташ, вуно цхьатерра бара къаной. Еха кӀайн мажош, цхьа сирла цӀена бӀаьргаш, тӀеюьйхина ло санна кӀайн гӀовталш, цу тӀехула иштта кӀайн чоэш, йовха йоллушехь коьртахь тӀе таӀӀийна техкина кхакхана чолакойнаш. Цхьатерра хаза, цӀена, нуьрах йогу сирла яххьаш. Вовшех къаьсташ ерш еккъа къаной Ӏасанаш яра. Оцу исс Ӏасана юкъахь шиъ цхьатерра йогӀуш а яцара-кх. Леррина кӀентан терго йора къаноша. Наггахь вовшашка хьовсуш, меллаша кортош а теӀадора. Олуш хезаш дош дацахь а, вовшашка цара цхьа къамелаш деш хетара Берсина. Эххар а шайга ладоьгӀуш Ӏачу кӀанте вистхилира къанойх цхьаъ. Темболатан Темирболатан воӀ Берс, сий долчу ден кӀант ву хьо, сийлахьчу гарах ву. Мехкан декхарна лаьттина бу хьан дай, оцу декхарна муьтӀахь а, цӀена а хилла бу. Хьуна тӀехь а ду изза декхар. Кхин а Ӏама, адамашка чул а алсам Ӏаламе ладегӀа. Го туьйсуш лелачу хе а, хе кхуллучу махо а, махо техкочу гӀа-бецо а, гӀа-бецо кхобучу дийнато а хьекъале дуьйцур ду хьуна лаамийн хазарх бихкинчу адаман матточул а. Стигала Ӏаьршашка хьала а хьежа, лаьтта Ӏаьршашка охьа а хьежа, гонахарчу ана йисташка а хьежа. Оцу дерригенца а бертахь долу бакъдерг бен тӀе а ма лаца. Тхо а хир ду хьан терго еш, цхьа лаьхьа вуьтур вац. Тоххарехь билгалдина ду хьан декхар, ткъа хьайн кхоллам айхьа яздийр бу ахь. Хьо ларор ву хьайн декхарца. Ларор ву хьалхарчуьнгара схьаэца а, тӀаьхьавогӀучуьнга дӀакховдо а. Цхьа хан яьлча, юха а кхойкхур ву хьо кхуза, тӀаккха а дуьйцур ду. ХӀинца дӀагӀо, схьавалийначо новкъа воккхур ву хьо. Кхузахь вайгара цхьаьнгга а ма дийца. Ӏодика йойла, Темболатан Темирболатан воӀ Берс. Ирзехь гиначо а, хезначо а 9 шо долчу Берсин коьртехь хӀун ойланаш кхоьллина ца хаьа цхьанна а. Жима волуш дуьйна а сема, чехка, кӀорга хьекъал долуш хилла волу иза кхетта хир ву аьлла а хета вай ца кхетачух а, хаац. Амма цӀа кхаччалц оцу хиламах йолу ойла коьртера ца яьллехь а, цуьрриг а цецвалар-м дацара кӀентан сирлачу бӀаьргаш чохь гуш. Буьйсано де хуьйцура, бӀаьстено Ӏаьнан ха хорцуьйтура, сенлора Ӏалам, юха мажлой, маккхалой дукъ-бас доьрзий дӀатоьра. Жимма са а даьӀна, керла ницкъаца сендалархьама. Хийцадала кхоьллинарг хуьйцуш, къандала кхоьллинарг къандеш, цкъа чам тобеш, юха долу хӀума къахьдеш, селханах хьегош, кханенах кхерош, везачех, дезачех хедош, хедош, хедош дӀайоьдура зама. Кхиъна вогӀура Берса, ворхӀашка вуьйлуш, ойланаш луьстуш, лаьмнашка вуьйлуш, къамелаш нисдеш, аренашка кхийдаш адамаш толлуш. Хьуьжаршкахь шарахь Ӏаморг гӀа-бецо цхьана дийнахь хьоьхуш, лаьтто ницкъах вузош, хе хьекъал кӀаргдеш, ДегӀастан хӀуно майралла яхчош. Нахана ца гург шера гуш, цхьанна а ца девзарг совдика девзаш, кхин верг ца кхетачух, йист ерзош кхетваьлла, ша Дала стенна кхоьллина, шен кхолламан йоза муха деша деза а хууш кӀант хилира Темирболатан воӀах, шен 15 шо дузуш. Кхиболчу кегийрхошца лома вахана хан а яьккхира, хьалхаваьллачу баьччийн зеделларг схьаоьцуш. Муьлххачу а хьолехь дийна латта, тӀамна кийча хилла Ӏамийра нохчийн махкахь а, арахьа а дашца доцуш, бакъдолчу бӀаьхаллин гӀуллакхашца вевзачу шитас. Буьйса кхаа декъе екъаелча самадохуш, йийцу а ца хезна халонаш Ӏуьйшуьйтуш, дой кхоош дина беренех цуьрриг а къахетар доцуш, хаьхкина лелийра хӀора лам, хӀора тарх шен юьртан пхьоьх санна, евзаш гергара хиллалц. Шанах суй баккха а, секха Ӏодах пхьор да а Ӏамийра. БӀаьргах хьулделларг олхазарийн декарца гатарлуш а хиллера, дитта гаьннашна, стигаларчу мархашна тӀехула дерг а девзаш хиллера. Ткъа тӀулгаша а, беташа а лаьттан кӀоргенашкахь долчух дуьйцург ненан туьйранел атта дара кхета. Делла ахка долчохь а Ӏийра. Цуьнан седа санна цӀена, амма цхьа а са долу хӀума улле а ца йогӀу хиш теллира. Кхин ши лам хадийна дехьа девлла, майраллин шовданаш мийлира. Хи зорах чу кхачале, доьналлех дотталора кӀентийн дегнаш. Нуьйрах дихкина хуьлуш долу китта оцу шовданан шатайпачу хих дузий леладора хӀораммо а, халонаш гуттар а езъелча йостий къурд а беш. Ши бутт баьккхина цӀа догӀу бераш шаьш хилла девлла тӀемалой хеташ хуьлура. Олхазаран тӀомо хӀаваэхь юьтучу лорах баха а, шовдан чам баьккхича, и шовда схьадолучу ломан кийрахь дерг къасто а хууш, стогаллин, доьналлин, йоӀан, доттагӀаллин мах бевзаш, сийлаллин хӀолламаш шайн дегнаш чохь хӀиттийна бевлла. ТогӀар барзо ша вигча ирзохь а хилира берс, ломара цӀа вирзича. Къаноша кхин а дийцира кхунна хаа дезарг. КӀентан дегӀан а, кхетаман а кхиарна реза бара синверсаш. Шен кхолламна кийча ву, элира вовшашка. КӀажаре маршалла ло тхоьгара, хьалагӀоьттира къаной. ТӀам шарбелла лечу бенахь ма сецаде ала. Гилбарзах йовсар хир дац. Мехкан дукъ беллаш тӀеэца кхоьллинчун цӀийнан дукъ кӀезиг ду. Бакъ верасаллин кӀелахь волчуьнга дан дезарг далур ду. Шу муха дийца ас, нене, хаьттира берс. Шеконаш йоцурш алахь, дуьненах а, эхартах а шеконаш йоцурш. Эххар а тӀекхечира нанас кӀантана бакъдерг дийца йиллина хан. Цу дийнахь юха а пхьоьханахь лаьттачу тобанна тӀехволуш цхьамма-м оьккхуьйтуш хезира берсина Тимирболатан чӀир яккха ца хилар. Сихха цӀа веана, нана шена дуьхьал охьа а хаийна, къона аз гуттар а чӀагӀдеш элира кӀанта: «Нана, хьан вийна сан да, хӀунда лечкъадо ахь иза? Со хӀинца жима ма вац, нахаца яхь ю, кӀордийна нехан тӀехбетташ, мостагӀий маьрша набарна буьйшуьйтуш волу со дош хеташ стаг вац. Нагахь ахь тахана а сан дехдерг ца дийцахь, хьо Ӏадда а йитина, куьрчал дӀаваха чӀагӀо йина ас, дехоша дуьйцур ду суна бакъдерг». КӀажар ша а яра хӀара къамел таханенга хьажийна Ӏаш. Тахана 16 шо кхочуш дара ямартхоша Тимирболат вийна. 16 шо дара КӀажар даг тӀера чов Ӏийжа, 16 шо дара цуьнан ирс-малх дӀабуьзна. Шен са цхьаьна мӀаьргонна а ойла ца еш, дӀалур дара КӀажара и мостагӀалла ца хилийта. Цхьаъ бен воцчу воӀана вон болх хиларна кхоьрура нана. Иза-м нана ярий, исбаьхьа шен кийрахь, боккхачу безамца, йист йоцчу къинхетамца детталучу шен экамчу даг кӀелахь лардина, мокхаза лаьмнаш лелхийтал къизачу лазаршкахь дуьненан даьккхина, наб йоцуш, тем боцуш кхиийна, шен пхенашкара дузош, сица са нисдеш кхаьбна долу бер стенна меха хета деза сийлахьчу нанна? Беран дуьхьа сийна цӀерга а лелхар болуш, амма шайн дуьхьа церан цхьа чо а толхуьйтур боцуш цхьа гӀийла адамаш ма ду наной. Церан бӀаьрхиш, церан доӀанаш ма ду хӀара Делан дуьне шен гунахь латториг. КӀажар-м нана ярий. «ЛадогӀа соьга, берс», — халонашна хьаьшна дегӀ хьаланисдеш дӀахӀоьттира КӀажар. «Ас хала кхиийна хьо, ницкъ ма-кхоччу зуламах ларва а гӀиртина. Ӏайша ял валарна, аьхка малх боларна кхоьруш, хьох бӀаьрг хьулвеш, стигалне воьхуш Ӏийна дийнахь а, буса а. Амма сайна хьо мел хьоме велахь, йохь стагаллех воьхна гучул велла охьавиллина гар а лиъна. Ден чӀир яьккхина а йоцуш, хӀокху дуьненахь лела бакъо яц хьан. Оьзда стаг вара хьан да, мехкан меха къонах вара. Цуьнан цӀийх схьадаьлла цӀий ду хьо, дагахь латтаделахь и. Хийра нах бац хьан да вийнарш, нехан нахаца чӀир леха эшац ахь. Куьг баьхкинарш хьан ден вежарий бу. Цаьршимма вийна хьан да. Нийсачу тӀамехь шаьш и ларор воций хууш, ямартло йина. Хьайн чӀир нисъяккха ахь, Тимирболатан воӀ Берс. Амма хӀокху гӀуллакхана гуьнахь воцчуьнца гамонаш ма леца. Хьан девежарша шаьш динарг цӀийнан охӀланах дага а бевлла дина дац. ТогӀар ша цӀа йоьдуш кӀажара марвежаршка мостагӀалла кхайкхийначу куьрчалла дукъа а веана, дехой юьртан пхьоьхана пха кхийса хӀоьттира берс. Хилланах боьттина болчу девежарша мунда юьйгӀира пхьоьхана, нагахь цунах пха кхетахь, забарна хиъ вац и кӀант дукъа аьлла. БӀаьрнегӀар тухучу юкъана масех пха чекхбелира мунданах. Гуьнахь кхуьуш волу Тимар-Болат кӀант вуьйцу хезчахьана, хӀара де тӀехӀуттур дуй хууш, ладоьгӀуш Ӏийна болу юьртахой кхийтира дерригенах а. Цу буссехь берс байлахь висарна бехкенчу юьртах а бевлла, теркалдехьа охьабахара. Толамца юьрта веанчу пхийттара ваьллачу къонахчо бехк боцу юьртахой а, бобераш кхобу зударий а кӀай хи долчу хьала а баьхна, маьрша баха битира. Ямартчех куьрчалла цӀанйина, ваха хиира берс. Тимар-Болат санна вевзаш, уьйр гергарлонаш дукха долуш стаг хилира цуьнан кӀантах а. ЦӀоьнтарахь, Бенахь, БелгӀатахь, Айдакхаллахь, кхин дуккха а ярташкахь тешаме доттагӀий бара. Бенара нускал а далийра берс цхьа хан яьлча, ткъа хӀара цига ЦӀоьнтарарчу доттагӀчуьнца невцалгӀа вахана де нохчийн къоман дахарехь уггар а мехалниг хилла дӀахӀоьттира. Дуьххьара гучувала веанчу невцан некъ дӀакхоьхьуш, гӀиллакхехь сонехь хиъна Ӏачу берсийн лере кхечира уьйтӀахула дӀасалелачу зударийн дешнаш. ХӀара вайн невцарий дууш болуш Ӏашшехь, беной чӀирхой-м беной махкахула кхерчаш бу. ХӀорш ма паргӀатбевлла, ненан вешин баьрчехь санна, стун вежарий луьрачу тӀаме хӀуьттучу дийнахь. Хезна дешнаш кураллех кхетта, оцу дешнаша дарвина синметтан топ кхетта, эха санна хьалаиккхина аратиллира берс. Берсий, Ӏодий тӀекхиъчу хенахь тӀом болабалаза бара. Баттара даьхна герз буйна а къуьйлуш, чучча-хьада кечъелла лаьттара беной а, суьйлийн а ши тоба. Шеца волу ЦӀоьнтаро жима волуш да-нана а делла, йиша-ваша а доцуш гӀийла стаг хиларна кхоаван гӀоьртира берс. Цул сов, стунцхошца яхь яра цуьнан, невцан бакъ яхь. Ӏода, хьо цхьа а стаг ву, хӀун доло виса а вац хьан цӀийнах хьо дӀаваьлча. Хьо тӀе ма гӀерталахь. Со ларор ву хьуна кхаьрца. Со верриг вац ткъа хьо а, корта ластийра ЦӀоьнтарочо, шен доттагӀчунна бехк биллира цо иштта дешнаш. Шега аларна: «Нанас дена бина вежарий бевзина ма вац со, ва берс. Ваьшшина догӀмаш, ваьшшина доьналла а доцург кхин хӀун дара вайшинна?» Цкъа а вовшийн дош хадийна вац вайша, берс, амма тахана ца лардо ас и хаза гӀиллакх. Вай санна болчу наха тахана лардан дезарг кхин гӀиллакх ду, юьхьан гӀиллакх. И къонахийн гӀиллакх ас дохор доций ма хаьа хьуна, эрна къамелаш ма де Тимар-Болатан берс. ХӀан-хӀа, тӀом шиммо бийр бу вайшимма. Вайшинга хьоьжуш хьан стунцхой хиларна хьалхе юьту ас хьуна, амма дуьххьара тохаран хьалхе бен ца юьту кхидӀа дерг шиннен дӀаболабе тӀом. Ша хӀуъа къамел дича а, Ӏода шен сацамах вугӀур воций хаьара берсина, цундела эццахь къинхетаме дош сацийна, бӀаьхочун гӀуллакх дӀадолийра Тимар-Болатан воӀа. Цхьана хенахь нохчаша шайн доьзалехь туьрца совцийначу малхбалехьарчу наха деана бусалба дин тӀеэцна, и дин лелош бара хӀетахь суьйлий. Иштта дин бусалбанех бара тахана хӀокхарна дуьхьал тӀаме хӀиттинарш а. Деношца чӀир йолу шайн баьчча ларвеш бала а кийча бара суьйлий. БӀаьштиг тӀе таӀош тиллина месал кхакхана куй а болуш, доккхачу дегӀахь зоьртала адам дара и беной чӀирхо. Малхбалехьара схьахьоькхучу махо ловзайора цуьнан еха шуьйра маж, дуькъачу цӀоцкъамаш бухахь деро керчара даккхий Ӏаьржа бӀаьргаш. Шен дин и стаг волчхьа а берзийна, ма вогӀура цунна тӀевеара берс. Ший а, вех а вовшашка хьоьжуш Ӏийра. Берсийн бӀаьргаш чохь майралла а, доьналлех юьзна хадамалла а, къоналлин аьрхалла а гира суьйличунна, ткъа берсийн цуьнан бӀаьргаш чохь шеконаш. ХӀан-хӀа, кхеравалар, бӀо-ажор доцуш, билггал шеконаш. Оцу шеконаш кӀеззиг вогӀийна а вара беной чӀирхо. Дин-ислам дика лелош а, Делан парзаш кхочушдеш а, эвлаяалла шена Дала делла а стаг вара суьйлийн шайх Абу-Муслим. Цундела кхийтира иза шена хӀоьттинчу хьолах, сахьтах, шен замане кхиъначу йозанах. Ша кхеттачул тӀаьхьа и йоза къобалдира цо. Ткъа Тимарболатан берсина и дерриге а цкъачунна хьуламехь дара. Къесах тур баттара эккхийтира берс, шен туьрах тасавелира шайх а. Дехьарнаш, сехьарнаш хьоьжуш болуш, боцца тӀом хилира оцу шинна юкъахь. Еха яцара шайхо йина дуьхьало, берс доггах ластийначу туьро вожийра иза. Еза чов хилла Ӏуьллучу шайн баьччина тӀегулбелира суьйлий, оьгӀазе, дера, чӀир эца сатесна а болу. Амма шайхан дешнаш дов тӀом хадош, чӀир мостагӀалла доьхкуш а дара. Цара оцу дешнаша догӀано цӀе санна дӀаяйира суьйлий дегнехь хьарчийна бекхаман шовкъ. Иштта элира Абу-Муслим шайха: «Делан лаамца оцу къонахчуьнга Тимарболатан берсе дирзина шуна соьгара шайхаллин дакъа. Бусулба стеган бакъо яц цунна дуьхьало ян а, новкъарло ян а, бакъо яц цуьнан некъаш хедо. Нохчашна беркатан Дала схьавелла стаг ву шайх Берса. Сий де цуьнан, бусулба динан верас волчу шайх Берсин сий де. АллахӀу акбар!» Шайхан маттах и дешнаш схьакъаьсташехь, чучча бахана лаьтта суьйлий, нохчий а цецбовлуш, Берсин дегӀах цхьа бодане марха дӀакъаьстира. Чучча хьийзаш, Тимарболатан кӀентан дегӀах тӀаьххьара шен орамаш схьаузуш, цуьнан коьрта тӀехула лаьттира и марха. ТӀаккха цӀеххьана баьллачу могӀо дера хьарчийна, уьйриге ерзош Ӏаьвдина, ткъесах ядийна дӀаяьхьира и тамашийна марха. Темболатан, Тимарболатан Берсин дегӀаца хилла Ӏесалла яра и, сийлахьчу Дала оцу боданечу мархе а ерзийна цуьнах дӀаяьккхина. ХӀинца цӀенниг, сийлахьниг тӀелаца кийча дара Берсин дегӀ а, са а, кхетам а. Чов луьра хиларна а, Делан Ӏожаллин сахьт тӀехӀоттарна а цигахь дӀакхелхира Абу-Муслим шайх. Шайн баьччас аьлла дешнаш цуьнан весет санна тӀе а эцна, кхин девне ца болуш, шайх дакъа а эцна дӀабахара суьйлий. ДӀабоьлхучарна новкъарло ца йира БерсагӀара. Нохчий, суьйлий дозане кхаччалц новкъа бехира цара шайн кхай хаза баьхкина хьеший. Иштта немцаллин декхар кхочуш а дина, шен накъостций цхьаьна цӀа вирзира Берса. Тахана нисбеллачу Ӏотта-бӀакхамах къамелаш деш богӀу некъахой белхан дукъахь буьйса яккха севцира. Цхьа буьйса яра кхин адамаш, цхьа шатайпа буьйса. Ширниг кхачош, керланиг долош еана. Дош, бакъдолчех бакъдерг, нийсачех нийсаниг, цӀеначех цӀенниг, хьалха мел аьлларг дуссуш, дерзош деана вай кхоьллинчу вайн Делан сийлахь дош, ДегӀастан дусса буьйса. Стигала ца къийкъира, догӀа ца туьйхира, дарт ца делира. Тийна, еккъа буьйса яра дуьненан воьсснарг. Батто кӀеда серло Ӏенош, хьаннаш бацаш, тийначу мукъамехь техкаш, олхазарш дӀатийна, акхарой берта яхана, дерриге а Ӏалам ша-шена къинтӀера даьлла буьйса. Ӏуьйранна самаваьлча шен гӀевлингахь туррий, цхьа говр мохь Къуръаний карийра Берсина. ХӀинццалц ша Ӏамийна боццушехь, Ӏаьрбийн мотт, йоза дешар шена шера хууш хилар билгалделира. Циггахь кхин хьал ца гӀоттуш, дийшира Анний юткъачу коржамаш тӀера йозанаш. Инзаре хӀуманаш дуьйцура Къуръано. Ӏаламат цецвохура аяташ, амма хӀора могӀа, хӀора дош, хӀора элп цхьа шатайпа хазалла, цӀеналла, аьхналла гойтуш, хьан сица уьш яржош а дара. Дерригенах а кхийтира Берса. ХӀокху туьрца, хӀокху Къуръано бохург дайта нахе, иштта бен хуьлийла дацара карийначун маьӀна. Сийсара белхан дукъахь набарна вижинарг нохчийн къонах Берса вара, тахана гӀаьттинарг ислам векал шайх Берса вара. Цу дийнахь дӀадолийра шайх Берса Нохчийчохь ислам даржор. Дуьххьара тӀаьхьахӀоттийра шен нана. Нана хьаставелла вистхилира кӀант КӀажаре. Вай хӀинццалц дика деача а, воно хьовзийча а кхайкхина Дела, Дела ца хилла. Харц некъ лелийна хилла вай, тилларш дахана лелла хилла. Бакъдерг карийча, харцдерг мел марзделла делахь а, дӀатосуш хуьлу кхетам болчу наха. Вай цӀандала деза хан тӀекхаьчча, нана. Бусалба дине дерза деза вай. Амма шеконца, цхьа вуьшта ирсах хьирчина доцу шен декъаза са гатде хьийзочу шеконца хьаьжира КӀажар кӀанте. Елла яла со, ва елла яла со, хӀай кӀант, и хӀун ду ахь дуьйцург? Вай бусулба хила деза, нана, нохчашлахь ислам кхайкхо воллу со, хьо тӀеерзорца боло лаьара суна и некъ. Декъала бехьа, нана, ас болош болу некъ, тоьшалла дехьа, АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар. ХӀитта, дера со шек мера хьох даима хьера те. Цхьа кхидолу адамаш санна Ӏен а, даха а йиш йоцуш нах дара-кх шу. Хьан ден да, да, хӀинца хьо. Кхечарна ца гург гуш а, адамана ца хуург хууш а дара-кх шу. Цхьа шайн кхоллам хир бу-кх шуьйн. Вуьшта, улле хӀотта ваша а, тешам болуш накъост а воцчу ахь коьшкал эца тӀех беза мохь буй те бӀеннаш шерашкахь ДегӀастанарчу къонахаша лелийна дин керлачуьнца хийцар? Ма цхьа а ву-кх хьо, кӀант, хӀаллакьхила карзахваьлла те? Кхоьру-кх со, ма кхоьру-кх со, кӀант. Миллаш тӀевеана, ненан къоьжачу коьртах дайн куьг хьаькхира берс. Хьан ирсана вала со, нана, ма хаьа-кх суна хьан дагахь дерг. Шек ма яла хьо, бу хьуна сан накъостий, тешаме а, дика а. ТохӀара ас хьуна маршалла деана шеконаш йоцурш бу хьуна сан верасаш хилла дӀахӀиттина, цхьацца Ӏотта баккхамашкахь а, тӀеман алонехь а зийна доттагӀий а бу. Вац хьуна, нана, вац хьуна хьан кӀант цхьалха. Доллу хӀума а кхоьллинчу Делан дуьхьа араверг цкъа а вац цхьалха, цуьнца Дела ву. И Дела везар цуьнах болу йист йоцу тешам а бу. Ткъа нана хӀетте а кхоьрура-кх. Да висхьа дуьне кхоьрура-кх нана. ХӀе-хӀейтта, гораллера яӀ хьо ненан дог, хьол къинхетаме а, хьол кӀилло а хӀун ду те Далла гел? Берс санна волчу кӀентан ненан дог хиллера кхера кхоьллина. Делла довла-кх вай, кӀентий, ненан дегал йоккха сийлалла дуьненахь хетар елахь, делла довла-кх вай. Кхоьрура-кх нана, шен цхьаъ бен воцу воӀ кхоо лаьара-кх нанна. Ма шера гора-кх цунна кӀант юьхьар лаьттачу новкъахь кӀело а йина Ӏен халонаш, кхерамаш. ДегӀастана веана мостагӀа а волуш, мехкан къонахий тӀамна кечлучу хенахь, цхьаьна мӀаьргонна а ойла ер доцуш дӀахьажор вара-кх цо иза луьрачу тӀаме, цигахь сарле вуьйр велахь а. Шен сих схьадаьлла са делахь а, шен декъазчу дахаран маьӀна делахь а, даймахкана эшначохь лачкъийна латто кхиийна ма вацара нанас кӀант. Амма хӀара цхьа кхин дара-кх. Делахь а, кхин чуьра яла дуьхьало яа а ца хӀуттура нана. Шен воӀ вовзар КӀажарна, ма дика вовзар-кх цунна и. Цхьана билггалчу бух тӀера доцу хӀума цо цкъа а ца леладора, бераллехь дуьйна а. Цул сов, бус-буса дуьхьал туьйсу и гӀенаш. КӀайчу динахь, кӀайчу духаршца кечвелла берс, буйнахь алонах догу тур. Хьалхара уьду бода тӀаьхьадогӀу дато нур. Ларорий те хьо, кӀант, ницкъ кхочурий те хьан, ма кхоьру-кх со. Шена хьалха Ӏуьллучу тӀулга тӀе берзина ког таӀийра берс. КӀедачу поппарх санна чу боьссира ког буточу тӀулгах. Ницкъ берг АллахӀ Дела ву, нана, дерриг а цуьнгахь ду. Делан лаамца баста белира ненан кийрара сингаттаман шад, шеконех цӀанделира дог. Шен кӀентан хьуьнарх, доьналлех цкъа а шек хилла яцара иза, амма и инзаре ницкъ цуьнгахь селхана ца хилла хаьара цунна. Сийсаллерчу цхьана буьйсано дикка хӀуманаш хийцинера. БӀаьрзе дӀагӀерташ вацара Темирбулатан кӀант. Нана тийшира шен воӀах. Шен воӀан тешаме накъост хилира ненах. Берс хьалхара а олуш шахӀадат далийра КӀажара. Оццу сарахь шеконаш йоцурш а хилира берсийн хӀусамехь. Цхьатеррачу дошкахь баьхкина уьш беза хьеший бина тӀеийцира Темирбулатан кӀанта. ХӀораннан луьйта лоцуш, дошкара биссийна, дой гоьзанех дӀа а тесна, къаной цӀа чу бигира берс. Хьешашка маршалла а хаьттина, товханна гонах хьаьвзира хӀусамнана. Кхача вовшах бетта пурба ца ло оха, вистхилира къоьжа маж йолу къано. Йиъна ду тхо, дукха Ӏен йиш яц. Баркалла, иман-бертага ма эшадойла хӀокху хӀусамехь къинхетам болчу вайн Дала. Мерза шура кховдийахь тхуна, цул дика даар дац дуьненахь. Сих яхана лараме чуьра шура еара зудчо. Кхийра кхабечуьра иштта кхийра зокий чу а юттуш, хӀоранга шура молуьйтуш чекхъелира хӀусамнана. Эхь, хьо беркат яӀ-кх, Дала сагӀа йойла хьан и. ХӀинца гӀой КӀажар схьакхайкхахь, тӀаккха паргӀат хила хьайна. КӀажар схьакхаччалц кхин берсе бист ца хилира хьешийн. Хаза дезарг хезна, ган дезарг гина, довза дезарг девзина даьллера. Кеста схьакхечира кӀажар, сихъелла йогӀу иза, хьеший гича цкъа юьхь хьаьвзира, юха цу сахьт метта еана, хьал-де хоттуш неӀарехь сецира. «ЙогӀа-м ца йоьхна хьо, кӀажар», — вистхилира хьалха шуьра яккха къано. «ХӀаъ, ду те, тхо ду. Дера дуккха а шераш ма девлла Тимирболаца тхо хьан хӀусаме листинчул тӀаьхьа. Ахь халонаш лайний ма хаьа, хаьа те. Дуьне ду-кх хӀара, кӀажар, харц дуьне, хӀокхо хӀун темаш бийр бара. Вала кхоьллинарг ца велча ца волу-кх, шена тоьхна хан пехий левсенаш цегарийна ваьлча. Ца волу те. Ткъа Тимирболат даим вара хьуна вала кийча. Ӏожаллех кхерана а, эхарт кханенга титтина а вацара. Шен декхарна хьанал кӀант вара хьан цӀийнан да, дегӀана мостагӀ вара, синна а, маттана а оьзда вара. Дуьненахь волуш а, хӀинца эхартахь а тхо шех хьегна а ву. Ирс ларалахь, кӀажар, хьайн кхоллам Дала цуьнца язбар. Хастам белахь кхолламийн къоламан да волчу АллахӀана». «Баркалла, баркалла, тийна тӀера, кӀажар. Йоьхна а яц со-м, сайн кхолламна реза а ю. Оццул шераш девллачул тӀаьхьа шу цӀеххьана хӀокху чохь гича цецъяьллера, ца моьттинера шу кхин гур ду». «Оха берсегӀула тогӀар даийтинчу костах ца кхийтира те хьо, ва кӀажар? Тимирболат кхачан гонах хьийзина а ма яра хьо, оцу къонахчунна хьалха кхача хӀиттийна а ма яра. Я хьуна а ца гора те бӀаьрго лоцург бен?» «Сан кӀезиг хьекъал тӀекхуьур долуш хӀуманаш дацаре хаьа суна берсийн дас вовшах диттарш. Я со чуьра яьлла тӀекхиа а ца гӀертира». КӀажар бӀаьргаш хих бежара. Дог доцучу заманан басах чукерчинчу чхар-боларо човхийна хир яра-кх цуьнан ойла. Шу дара-кх цуьнан накъостий, шуна дикаха хуур ду-кх. Шайн доттагӀчун воӀан дола дийга хир ду-кх аша. Вай кхоьллинчу Дала сий дойла хьан, кӀажар. Ду хьуна тхо хьан кӀантан верасаш а, доттагӀий а, накъостий а. Тахана, берса шен сийлахь некъ дӀаболош, цунна улле нисдалар Дала вайна дина доккха дика ду, хастам бу-кх сийлахьчу АллахӀана. Леррина ладоьгӀуш Ӏачу берсина хьалха цхьатерра дӀахӀиттира къаной. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. КӀажаре къамел динчо хьалхара а олуш, вукхара тӀаьхьара а далош дӀадолийра къаноша. Ашхьаду, ашхьаду, ас тоьшалла до, ас тоьшалла до. Иштта, къаночо хьалхаре а олуш, бисинчара массара тӀаьхьаре а олуш, шахӀадат далийра. Темболатан, Темирболатан воӀ Берса, оха декъалво хьо, Декъастан хьалхара имам. Дош беркате а, куьг чӀогӀа а хуьлда хьан Делан некъа тӀехь. Шен къинхетамах ма дохийла цо вай. Хаалахь, дагахь а латтаделахь, хьо керла дин кхайкхош вац ДегӀастанахь. Эзарнаш шераш хьалха вайн дайша лелийна цӀена Дела цхьаъ вар дин юха дӀахӀоттош ву хьо. Бусалбанал нохчийн цӀийца ю, вайн Ӏадаташ, къоман вад, гӀиллакхаш, дерриге а цхьана хенахь лелийначу бакъдина тӀера схьаду. Цундела нохчий шайн сица, кхетамца кийча бу Къуръано хьоьхург дан. Амма дуьхьало ян ерш а хир бу шорта, иблис шен болх ца беш ма ца Ӏай. Ишттачаьрца къовсам луьра хила беза. АллахӀан дашца бегаш байта мегар дац цхьаьнгга а. Дашах кхачо хуьлучохь тур баттахь диталахь, туьре бен ла ца духучохь мотт малий белахь. Хьекъалечу дешан меттиг кхетам болчохь бен яц. Дешан мах ца хуучохь аьлла дош, мел хьекъале и делахь, даьржинчу хи чу тесна тӀулг санна дайна ду хьуна. Тхан имам, тахана, хьан аьлларг аьлла дохуш, оха АллахӀан цӀарца чӀагӀо йо хьан дашна а, лаамна а муьтӀахь хила, хӀокху сийлахьчу гӀуллакхана тхешан догӀмаш а, синош а ца хоо. Берсий беркате дош дийкира ДегӀастанахь. Цхьана хенахь еха лекха йинчу къовлага тӀехь деана, Дала дика динчу стага хӀорда тӀера хӀокху лаьмнашка доссийна, амма саьхьарчу адамо дицдина Делан бакъдина ницкъ болчун лаамца денделла юха дӀахӀоьттира нохчийн сийлахьчу махкахь. Шайх кхайкхаш дӀасабаьхьара доттагӀаш ДегӀастан ярташка. Бах-бахарехь бен хезна доцуш, цхьана генна мехкашкахь леладо бохуш дийцина, курачу кӀенташна гӀеххьа хийра хета хӀуманаш нохчийн мехкан хӀора а юьрта пхьоьхана кхечира. ГӀугӀа делира, гӀугӀа делира къоьжачу лаьмнашца, буьрсачу хьаннашца, семачу Ӏаннашца. Нуьцкъаш тӀетоьтту хӀума мел беркате и хиларх, цкъа а тӀелаьцна боцу нохчийн аьрха кӀентий карзахбевлира. Таррийн макъаш тӀе езка а етташ, дера бӀаьрг кхуьйсура цара куьрчалла йолчу агӀор. Шайн дайн кхетам шеконе биллинарг шеконехь вохо лаьара кӀенташна. Къаной, сийлахьчу къанойн дош хьаша ницкъ ца кхочуш, чучча-хьийзаш кхестара пхенашкахула Ӏана кечделла кӀежтуьйсий. Амма вовзар-кх, ма дика вовзар-кх царна берса а, 72 эрна дош цуьнан матта тӀера долуш хезнарг. Каде тӀемало, майра кӀант хилла ца Ӏаш, оьзда, къонах, хьекъале стаг ма вара иза. ХӀинццалц хьулделла лаьттинарг гина те, я нахана довзаза диснарг девзина лела те? ХӀан-хӀа, бохура пхьоьханашкахь собар-кхетамал хьалха тургӀам ца йийлийтинчу кӀенташа. ХӀан-хӀа, цкъа ладугӀур ду вай Тимарболатан берсе. Ша дуьйцучун бух гайта беза цо нохчийн кӀенташна. Бух боцу дош орам боцу дитт ду, ганах кхозаделча маьрсаьлда го а харцош. Иштта къамелаш шегара хазийта хьакъ волчех вац берса. Берсин шуьйрачу уьйтӀа гулделира адам. Го беш даьхкинчу пеппанийн ханнаш тӀехь охьаховшийра къаной, царна тӀехьа дӀатарбелла лаьттира кегийнаш. Хьешашка массеран а куьг лоцуш маршалла а хаьттина, цӀийнан маьӀӀе охьалахбелира курчалойн тхьамданаш. Уьш бацара шайн тайпана ваша лелочух башха кхеташ а, я дин, къам меттаххьедо хӀума къобалдеш а. Зулам даларна а кхоьрура, куьрчаллина хьовха махкана а. Амма муха ваккха веза берса ша бохучунна тӀера? Дукха ма дийцинера цара цуьнга, цо дуьйцучуьнга ла а дегӀнера. Харцонца ма вацара иза. Нийсо а, бакъо а ма яра цо схьаоьхург. Берса тӀекхийдочу некъан дуьхе хӀорш ца кхиахь а, шера гуш дара майралла сов яьлла а, я цхьамма Ӏехош а лелош иза ца хилар. Тимарболатан воӀ Нохч-махкахь даржочу керлачу дино ДегӀастан кӀентий карзахбаьхний хиъча, сагатделла хьаьвзира курчалой. Нохчийн тайпанийн баьччанаш хабар тоьхира шаьш куьрчалла дохуш хилар а, шайна берсера жоп дезар а хоуьйтуш. Берса ша билгалдинера тхьамданаш гулбала беза хан. Кхо де хьалха шен расхаш динахь юьртах ваьлла иза тахана сатосуш цӀа веанера. 23 стаг вара имам стенга вахана а, хӀунда вахана а хууш. Берсин дегадоттагӀа, тешаме накъост волу Турпал Термо. Хийлаза ихнера и дика ши кӀант Тушлома а, тептар Ирзуне а. ХӀинца а шен доттагӀа цига ваханий хаьара Термоле. Тахана гуллуш болчу мехкан баьччанашна хьалха дош а алале, кхаа дийнан буьйсанна марха а лаьцна, Тушлома хьехах а, шен ойланах а дагавийла лиънера Берсина. ЦӀеста неӀарна хьалха а лаьттира, хьеха пенашка бӀаьрг а биттира, къонахийн кешнашка зиярат а дира. Оьздачу марханца шен дог а, дегӀ а цӀандина, дуьненах йолу ойланаш коьртера къахка а йина, къамеле вийлира и йоккха къайле йолу эвлаяъ. Техкарца, дегорца, Далла хьесталучу гӀа бецаца, Ӏанарца, карчарца Ӏибадат дечу ахкашца, ног еттарца еза сагӀин Ӏамал ечу шовданашца, зевнечу эшаршца, тасбихь дечу маьршачу олхазаршца, хьанал рицкъ дина Дала хьаннашка хецначу дежа дийнаташца, шайн буьрсалла кхоьллинчун муьтӀахь сецочу гӀира экханашца. Тимарболатан Берса кийча вара Нохч-мехкан тхьамданашна хьалха хӀотта. Вовшашца тийна дош-хабар далош Ӏачу наха гӀовгӀанаш совцийра, цӀа чуьра пургӀа волуш Берс гича. ТӀаьхьа дато меттанаш лестачу доьхканал бен ца йогӀучу гӀопастана тӀехьа сецира Берс. ДоттагӀчун аьрру агӀор дӀахӀоьттира Турпал Термола. Гулбеллачарна тӀехула майрачу бӀаьргийн сема хьажар а кхарстийна, мокхаза тарх хилла дӀавохавелира иза. Ассалам Ӏалайкум, сий долу къаной! Ассалам Ӏалайкум, нохчийн мехкан хьекъале баьччанаш! Ассалам Ӏалайкум, ДегӀастан яхь йолу кӀентий! Къинхетаме волчу АллахӀа беркате дойла шу тахана хӀокху керта дахкар. Къаношна юкъахь уггар а сийлахьчу меттехь хиъна Ӏе Дурдин гада хьалагӀаьттира. Хетарехь, тахана куьрчалла гулбеллачу нахах массарал а воккханиг вара иза. Цундела дош алар хьалхе а цуьнгахь яра. Кху лаьмнашца а, аренашца а вевзаш стаг вара гада. Цуьнан хьекъалечу, маслаӀатечу дашо хийлаза чӀиро мостагӀий бинчу нахах дегадоттагӀий бинера. Тахана Берсий керта гулбеллачу наха дукхахберш гадий жамӀах кхачо йина дӀагӀур болуш бара. Берса а вара и хууш. Шераш сакхоош вовшахдиттина шен дегӀ бӀаьлланга Ӏасанах а товжийна, гӀоргӀа аз мелла а кӀеда декош, Берсица къамеле велира Дурди-гада. Маршалла хуьлда хьуна, Темирболатан Берса. ГӀо дойла-кх вайна, гӀо дан ницкъ болчо. Дера тхан Берса са ма гатдина ширачу куьрсалара схьакхоьхьучу хабарша. Тхо ца кхеташ а, тхан кхета йиш йоцуш а хӀуманаш дуьйцу ма боху ахь. Села а, ерда а емал во а боху, цаьрга кхайкхинарг дакъаза ваьлла хилар тоьшаллаш а деш. Таханлера де тӀекхаччалц, кху лаьмнийн дола деш схьабаьхкинчу Делан ницкъарх бакъонца дуйна чӀагӀо ян а ца магийча, хӀинццалц тхуна хезна воцчу хийрачу Далла хьалха гора эга а баьхча, ма йоккха къайле евзина хила веза-кх хьо, хӀай Темирболат воӀ. Оьзда къонах, майра кӀант, кхетам-хьесап дика долуш стаг ву бохуш ма хьахавора хьо нохчийн мехкан яртийн пхьоьханашкахь а, харцонан верас хилла дӀахӀотта йиш йолуш хӀух ма вацара. Кхин хӀумма а ца хилча, хьайн дахарехь а, олучу дашехь а юьхье вийла дайх барий хьан? Дай, чартий сий ца динчу ваӀрех ма даций вай. Кхин дуккха а мехалчу гӀуллакхел таханлера къастам толийна деана хӀара сила а долу адам хьан керта, дош ала нахе. Леррина ладуьйгӀира Берса Дурди-гаде. Гора яӀ, ДегӀастан кӀентийн барт бохарна кхоьрура къано. Барт боьхча духку дерриге а. Маьршачу адамех лай боккху барт бохаро. Ткъа лоллехь даьллинчу адамах маьрша стаг хила меттиг бан а буй. Цо цкъа а ийца ма ца йо тогӀара лай волуш шена тӀаьхьаяьллина къизалла. Оцу Ӏазапо и ша а ма Ӏамо къиза хила. Ткъа къиза стаг маьрша а, маьрша стаг къиза а хуьлийла дуй? Мел зама яла еза, маса чкъор хийца деза, мосазза догӀа деза хӀара маьлха дуьне адаман пхенашца эвхьаздаьллачу лоллех цӀийцӀандар. Иштта ма ду адамашца долу хӀума. Хьуна хьесапе доцуш хета жиманиг ца лардаро дерригенан маьӀна долу доккханиг талхадо, талхийна ца Ӏаш, хьо шен дӀадоккху. Кхин цкъа а ден ца далийта санна. Доккха вон ду-кх барт эгӀар, ишттаниг хиларна муха ца кхоьру. Берса къобалйора къанон шеконаш. Темирболатан воӀ ша а ма вара дерриг а гуш, гуш долчух кхеташ а. Зулам лоьхуш а вацара, мелхо а оцу зуламах мохк ларбан гӀертара, цул сов шен деган я дегӀан лаам айина а ца лелара. Азаллехь яздинчу йозанна муьтӀахь вара-кх Темболатан, Темирболатан Берса, и дара-кх кӀентан бакъдерг. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Комаьрша а, къинхетаме а волчу АллахӀан цӀарца доладо ас сайн къамел. Ас тоьшалла до АллахӀ цӀерга воцург кхин Дела ца хиларан, Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, АллахӀан элча хиларан. Ас юха а тоьшалла до дуьненан а, эхартан а Да АллахӀ хиларан а, Цо мел кхоьллина хӀума юха Цуьнга дӀадоьрзург хиларан а, Шен къинхетамах ма дохийла Цо вай. Тап аьлла ладоьгӀуш Ӏара нах. Дуьйцург шайна мел ца тахь а, вистхуьлучо шен дош дерзош ладугӀуш Ӏадат ду-кх кхетам болчу нехан. Ца товра дера-кх нахана берсийн хьехамаш. Церан шайн деланаш болуш барий, лаьмнашкахь, хьехашкахь, боьнашкахь дӀатарбина. Шайна цхьа гӀо-накъосталла эшча, эццу боьлхий сагӀа дар тӀехь божкоьман урс хьокхий, села, ерда я цхьа кхин хьенех, минех олий мохь а тухуш. Мича карор вара хьуна хӀокху жерочун кӀантана селел ницкъ берг а, я ердел тӀаман каерг а? Ткъа Селасатта, Селин йоӀ, шен нуьраца дуьне кхалийна исбаьхьа сатта, дӀатесча, хьан лардан деза хьан кхерча са? Мила ву вайх жималлехь бӀаьстенан цицкан санна къега бӀаьргаш бух боцчу стигала а хьовсийна, Селасата яржийна кегаш гича, кийра буьззина чуоьзна, буьйсанан хӀаваъ кхиссалуш дечу пурх къурдашца некъ гатталлехь хьийзонца? Хьан синтуьйра, ойланийн бакъдерг хила хьоьца еха и шовкъе бозбуунчалла йохийна дӀаяккха ма гӀерта хӀара кӀант. Муха товр ду ишттаниг? ХӀетте а дош берсехь дара, аьлла-кх цо ша ала леринарг. Ткъа берса шен къамел кхидӀа а дора, паргӀат, ша мел олучу дешан мах а хууш, таханлерчу дийнан мехаллала а евзаш. Вайн къилбехьара лулахоша санна бербина куьйгаш а ца лестадора. Къилбаседехьара лулахоша санна хӀозбеш саттийна накха хьалха а ца беттара. Малхбалехьарчара санна букар теӀаш, Аз шакре а ца догӀура, малхбузехьарчара санна, дог логе тоьттуш, деза а ца деттара. Бакъонан къамел дора-кх берас, эвлаяийн хьехам бора-кх. Дацара-кх, хӀай бусалбанаш, оцу къамелехь я цӀарах догу дош, я буточу шах гӀорийна дош. КӀедал, аьхнал, беркатти синпаргӀато яра-кх шайх хӀора а дашца. Вежарий, вац шуна со керла дин шуьга кхийдош, я вайгахь хила там боцу гӀиллакхаш юкъадало гӀерташ, вац шуна со цхьаммо а ӀегӀийна лелаш, я кхетамах ваьлла тиларчу вахана. Вац шуна со, сан вежарий, цӀена долу бакъдерг дезний бен дош аьлла а, беркате долу диканиг эшний бен ког баьккхина а. Цхьа вежарий ма ду вай, цхьана нанас цхьана дена дина, вайн хӀун ду вовшашца къийса? Дера, вай мел дуьхьал тийсадаларх бакъо ца тоьлча а ма ца йолу. Вай лааме хьаьжна доцуш, бакъ йозано хир ду аьлла билгалдинарг шен зама тӀекхаьчча, кхочуш хилаза а ма ца долу. Дуьненан, эхартан а Да волчу АллахӀан лаам талхо цхьа а вац-кх. Вайн синош самадовла деза зама тӀекхаьчна, вежарий. ТӀекхаьчна-кх, кӀентий, вай хӀораннан къастабан де. Бакъ волу Дела, цхьаъ бен воцу Дела, шеца цхьа а накъост воцу Дела вицвина хилла вай. ЗаӀап хилла-кх вайн кхетам, самонах доьхна хилла-кх вайн эс. Ма боккха бохам бу и вай хӀораннан а синна, ма доьхна де ду и тахана дуьненахь а, кхана эхартахь а. Оцу тиларчохь диснехь, ма доккхачу къила оьгуш хилла-кх вай, ма къиза Ӏазап хилла-кх вайна кӀело а йина Ӏаш. Хастам бу-кх вайн Ӏесаллех дугӀа дерзалур доцуш гена вай ца довлийтинчу къинхетаме волчу АллахӀана. Шен бакъ динехь нисдойла Цо вай. Вежарий, шел цӀена хӀума доцчу бакъ дине кхойкху ас шу. ШахӀадат даладе, тоьшаллаш де, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларна. Иймане дуьйла, Дала боккха къинхетам бина вайх, ислам довзийтина, шен сий долчу Къуръанца нийса некъ гайтина. Вай хӀинццалц мохь бетташ, шабарца а кхайкхина деланаш деланаш бац шуна. Вайн ойланаш цаьрца мел ю, тахана дуьненахь а, кхана эхартахь а дакъазделла ду вай. Дела даим цхьаъ бен вац, Цуьнан цӀе АллахӀ ю. Ла илахӀа иллаллахӀ, Дела вац АллахӀ воцург, дуьйла иймане адамаш, дӀабелла шайн синойн бӀаьргаш. Гулбеллачу яххьаш тӀехула бӀаьрг карстийра берас, хӀора а леррина ладоьгӀуш Ӏара. Я АллахӀ, ницкъ болу Дела, шабарца дийхира шайхо, хьан карахь ду-кх дерриге а. Дерриг кхоьллинарг, дерзон дерг хьо вара-кх тхан АллахӀ, хьоьгара гӀо лоьху оха. Хьайн сирачу новкъа дахахьа тхо, дехьа тхо хьайн къинхетамениг, дехьа тхо хьайн дезначех. Хьо реза волу кхетам лохьа тхуна, чӀагӀдехьа тхуна юкъахь хьо реза волу гергарлонаш. Я АллахӀ, хердехьа тхан синойх, догӀмех, ойланех хьо реза воцург. Хьан лай дара тхо, хӀай сийлахь Дела, хьо воцург кхин эла воцуш, чӀагӀдехьа тхуна юкъахь хьайн нуьре ислам. Я АллахӀ, хастам бу-кх хьуна. Дурдин гада юха а хьалагӀаьттира. Ца девзарг тӀелаца хала ду-кх, берза, Дути. Бенахь хьо юкъахь а волуш суьйлашца нисбеллачу Ӏотта-баккхамах дерг хезна тхуна. Иштта шен нисвелча, муьлхха а яхь йолчу кӀанта дендерг бен дацара-кх ахь динарг. Оццул инзаре тӀаьхье хиллал даккхийчех а ма дацара и. Къаьста пордал дехьарчу мехкашкахь а, гӀезалойн шахьаршкахь а ахь хьайн накъосташца лелийначуьнца дуьстича, талорхойн ковра йохор ма хӀун дара хьайна. Толамашна юкъахь толам ларал хӀума ма дацара и. Гуьржийн паччахьийн совгӀаташ а, гӀезалойн элийн дехарш а дӀа ма титтинера вай, оцу дезачу совгӀаташний, кӀедачу дехаршний тӀаьхьадогӀург ДегӀастан Ӏадаташна хийра долу дела. Вай-м цкъа а дацара вай, берза, неханиг эшна, вешаниг совдаьлла. Ткъа хӀинца хьо, вай вешаниг, вай чуьраниг, кӀенташна юкъахь дикачу цӀарца хьахош волу Тимар-Болатан воӀ, хьо гӀерта вайн синойн гӀаьпнаш йохо. Мегар ма дац иштаниг. Арахьара, хийра стаг хьо велхьара, сел собаре хилла ладоьгӀур дацара кхузахь лаьттачу дикачу кӀенташа. Церан ницкъ кхочур бара иштта къамелаш шайн туьрца хадо. Атта ма дац царна, берза, тахана собаре хила, кхоо беза ахь уьш. Воккха стаг цхьана ханна ойлане ваьлла дӀатийра. ЖӀай тӀулгийн лаьмнаш тӀера схьахьаьттача, махо ловза яьккхина шен еха маж аьрру куьйга сеца а еш, гулделлачу адамехьа вирзира гада. Вежарий, сихалло стаг толийна меттиг бац шуна. Сихаллий, собаррий ул-улле диллича, Собар тоьлуш карийра шайна баьхна-кх вайн дайша. Шен заманал тӀаьхьа виза гӀиртинарг кханенга кхачавелла вац, ткъа шен заманал хьалха лилхинчо зулам де бийна. Ша олу дош, ден гӀуллакх шен заманца дуьстинарг юьхьӀаьржа хӀоьттина вац. Иштта цхьа дуьнено хан хоржуш еана зама ю-кх хӀара. ВорхӀ хӀодал дехьа акха адамаш деха цхьа керла мохк карийна, шайн сутара бӀаьргаш цигахьа берзийна боху малхбузехьарчу къаьмнаша. Къуй, талорхой, обаргаш схьа а лоьцуш, хӀордал дехьа дӀахьийсош бу боху цигарчу паччахьаша карийначу латтанаш тӀера мисканаш цаьрга хӀаллакбайта. Къилбаседехьара, букъа тӀехь ло дохьуш веанчу къизачу паччахьо лолле эгина гӀезалойн кура эли. Адаман дилханах пхьор дина боху оцу паччахьо, адаман цӀийх шен малар дина боху, лараме чохь муст деш адамаш ду боху цуьнан, малхехь дакъош адамаш ду боху, куьркахь кхагош адамаш ду боху. Нуьйр къовлуш долу бахтарш адаман неӀарх дина ду боху цуьнан, кадзокан метта лелош шен къомах болчу вежарийн туьтанаш ю боху. Мел мийлача а адаман цӀийх Ӏебаш вац бохуш вуьйцу и къорза паччахь. Къонахчун букъа тӀера муха ер ю иштта цӀармат къизалла, стен кийрахь муха кхуьур ю? Эхь, метта-мотт сиркхо хилла-кх, хилла те, дегӀана, кхетамна заьӀап хӀу кхиар цигара ду-кх. ТӀум беллачу бӀаьргех худаделла куьг хьаькхира воккхачу стага. Стигала хьаьжира къано, лаьтта хьаьжира, генарчу анайисте бӀаьрг кхастийра. Жимма хан а ялийтина, холчу хӀоттарна текхабоьллу мотт шен лаамна кӀел а балийна, кхидӀа а дира-кх гадас къамел. Дурдин а, гадин аз дегош дара. Адамашна юкъахь хила йиш йоцуш хӀуманаш ма ду уьш. Дуьне семан тӀера далар билгалонаш ю, кхана лама хин болчу баккхийчу хийцамийн юьхь ю, я те дуьнено хан хоржу зама ю. Дай, кӀентий хӀора пхийттех чкъор мостаза хийцало керча-кхаьра дуьне, шен карчам кӀел адам а хьош. Тахана вай а озийна-кх цо шена кӀел. Иштта зама ю-кх хӀара. Цундела сема хир ду вай, кӀентий, собаре хир ду. Зама пурх ерзаелла стаг вац, вайга а ерзалур яц. Ткъа шен зама тӀекхаьчча хила-м ца хилча ца болу, дерриг дуьне дуьхьал даьлча а. Цхьана ханна дӀатийра къано. Шен коьрте хьийзачу синхьийзамийн ойланашна реза воцуш, цкъа-шозза лаьттах таӀ Ӏаш Ӏаса а Ӏоьттина, къамел дерзийра гадас. ХӀай куржалой тхьамдаш, хӀай Тиймир-Болатан берза! Тхешан дегнаш къобал ца дийриг тӀелоцийла дац тхан. Тхешан кхетам ца бузийнарг токхалорийла а дац. Бехк буьллу дац и шу. Дийцахьа цхьаьна делахь, ва берза, стенгара схьаэцна ахь и тхуна ца девза дин? ХӀун бакъонан билгало ю хьан нахана гайта? Аз даздира гадас, ирахь бакъбеллачу ножагӀад санна, мазакъ доьллучу къеначу дегӀехь, цхьана хенахь генарчу жималлехь шовкъе юьйлуш левзина, ткъа хӀинца бесачу бӀаьргийн кӀоргаллехь яйна аьрхалла туса а йолуьйтуш. Олург тахана аьлла хила деза, гойтург гайтина, къасторг къастийна хила деза. Цхьа дош, цхьа сиз кханенга тоьттийла яц вай, дӀахоийла массарна а. Иштта зил тоьхна Дурдин гада охьахиъча, дера къегабуьйлура гонах лаьттачу кегийчийн бӀаьргаш, чуччех дуьйлура луьста цӀоцкъамаш, церге церг Ӏовшуьйтуш, нох даха девлира мокхаза моччалш. ХӀун диканиг хьоьхур дара къонахийн дегнаш тӀет а эвӀаза юьйлучу оьгӀазлоно. Пурх лаьттачарна сов дика гуш дара и хьал. ХӀара къамел атта хир ду-м царна моьттина а дер дацара, тиларехь генаваьлла стаг нисвар, херхаца хадош туьта яьстина, хьех еккха беза дӀахадор санна хӀума ма ду, нелха юкъара чо баккхар дац. Ткъа хӀара адам тилар чохь, боданехь ду. Амма дац коьрта сонталлина а, амал аьрхаллина а, дер дац, цӀенниг, нийсаниг, бакъдерг ца довзарна дукха. И ма-дарра довзийтича, бакъдине боьрзур болуш бу дукхахберш. Левелира-кх тӀаккха берза. Керта гулбелла тайпане хьалхара нах, гонахарчу цӀийнойн тхевнаш тӀехь хевшина Ӏе бераш, корашка озийна долу стера ахкаргаш этӀош, шайн хӀусамаш чуьра дӀа сема ладоьгӀу зударий, массо а теш хилира шайх дуьххьарлерчу хьехаман. Нисвала хьаьхначун сих дарба хуьлий дӀауьйшуш, галвала хьаьхначун дагах хорша хуьлий хьаьрчаш даьржира берсийн дешнаш. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. ХӀей нах, адамаш! Дера хаьа суна-м шуна хӀун билгалонех кхачо хир ю. Шу дерриш а ма вара со-м даим. Цхьана цӀийх, цхьана хьожанах нах ма ду вай, вовшех девлла Ӏен йиш йоцуш. Вовшийн дика вон луьстуш, йолчо йоцчунна а кховдош Ӏийна ма дарий вай. Нехан йоцург сан мичара хир яра, нахана ца девзарг суна мичара девзар дара, нах боцург со мила вара? Сайн нийсархойн воцург кхин хьехамча мичара вер вара суна? Дера вац со-м кхидерш санна долу адам бен хӀумма а. Ас хӀун тамашийна хӀуманаш, хӀун бозбуунчаллаш гойтур яра шуна? Хьайн ламаз хи тӀе верта а тасий, де ма бехира соьга-м цхьаболчара, тӀаккха къобалдийр ду оха хьан дешнаш аьлла. Беца хиларг санна, хи тӀехь мел дукха дихкича а, пхьидда дакъа бен дац-кх и. ТӀома волуш гайта а бехира кхечара. БежӀан баппа санна, могӀе мел ловзавайтича а, хьозан дакъа бен дарий? Адам адам ма ду, пхьидан я хьозанан дарже кхачаделча, цуьнан хӀун мах хьалаболу? БӀаьрга гина Дела вевзина адам дац шуна кху доккхачу дуьненахь. Суна а ца гина шуна иза, адаман адам санна. Дагца бен гойла а, дагца бен вевзийла а дац сийлахь АллахӀ. Дера вац со-м шуна Дела гайта ницкъ болуш. Бакъду, сайна гинарг, сайна девзинарг дуьйцур-м ду ас шуна, цунах тоам бан беза-кх аша. Бенара охьавогӀуш, буьйса кхаа декъе екъаеллачу хенахь, белхалц дукъ кхечира сой а, хӀара лаьтташ волу цӀонтаройн Ӏодий а. Делахь, хӀара нехан неӀаре хӀутта хан а ма яц, арахь шийла а ца хилча, хӀун гӀуллакх ду шайна чутийначу церан сагатдан аьлла, хьуьнхотехь кхуьучу кхурга аьлла, буьйса яккха сецира тхо уьш. Дийца дагадогӀуш цхьа а гӀан ца гина суна оцу буса, я цхьаннан аз ца хезна, амма сатосуш, айса бӀаьргаш дӀа ма-биллинехь, сайца цхьа хӀума хийцаделла-м хийтира суна. ДӀахьалагӀаьттича, айса гӀевлинга йиллинчу нуьйра кӀел анний юткъах коржамаш карийра суна, цхьана говран мохь хиллал. Совдика къаьсташ йозанан кочарш а дара хӀора уьнкоржам тӀехь. Къамел йозане дерзош, дешнийн сурташ дахка со цкъа а Ӏемина вацара. Со уллера вевзачарна массарна а хаьий. Бакъду, вайнехан бустамех тера долу йозанаш гам гинера суна, ГӀезалой махкахь лелош ду уьш, амма цкъа а и йозанаш тӀеяздина тег-тептарш деша-м ца хиънера. Ткъа хӀинца со а инзаре воккхуш, яздинчун сурт бӀаьргаш хьалха хӀоттол девзаш, кхеташ а дара хӀора элп. Сийлахь Къуръан, шен бакъдолу, тӀаьххьардолу дош дара АллахӀа суна довзийтинарг. Тамашийна хӀуманаш дуьйцура Къуръано. Дуьне, эхарт, дийнаташ, ораматаш кхолларх, стигалан Ӏаьршашкахь хьулделлачух а, лаьттан кӀоргенашкахь хуьлучух а, маьлхан багарх, седарчийн лепарх, дуьненан карчарх, беттан боларх, дуьненан къийлораш хилла лаьттачу лаьмнех а, Ӏаламатечу къайленех дуьзначу хӀордех а, хе го тасарх а, маьхаш кхолладаларх а, стигал къекъарх а, мехкаш дегорх а. Адам а дуьйцура сийлахьчу Къуръано. Поппарх дира ша дуьххьарлера адам, боху АллахӀа, шен Ӏаьнарх Ӏа тоьхна чу са а кхоьллира. Ненан кийрахь бер кхолладаларх а, цунна чу са дилларх а, беран рицкъанах а, кхиаран къайленах а дуьйцура Къуръано. Адаман дегӀах а, хӀора меженах а дуьйцура. Сайн дегӀан а, гонахарчу Ӏаламан а маьӀна карийра суна, вежарий. Леха дезачун исбаьхьалла а гира, дита дезачун цӀарматалла а евзира. Кхин а, кхин а мел дара уьш оцу дезачу йозанаша дийцинарш. Цхьаьна мӀаьргонна йохалла дийцинчо шарахь листал довзуьйтуш, дийнахь сарралц дийцинчо оьмар йохалла листал гойтуш, Делан эхарте верззалц дийцича, Ӏаламан хӀордан цхьа тӀадам дӀа мелла а ца гӀур. ДӀасахьаьжира-кх со тӀаккха, хӀай Дала кхоьллина адамаш. ХӀора Ӏуьйранна, бӀаьргаш дӀа ма-биллинехь, хьалха хӀуттуш хилла долу хӀара дуьне кхечу тайпа ма гира суна. Хьалха хуьлий ца хиъна лакхалла, йийцо а ца хезна кӀоргалла, АллахӀе бен кхоллалур йоцу геналла ма гира суна. Дагарх вогу стаг хих санна ца Ӏебаш ма хьийжира со оцу Делан Ӏаламаташка. Адаман адам санна доцуш, амма сица, дагца, кхетамца Дела ма гира суна массанхьа а. Стигала Ӏаьршашка хьаьжира со, ойла йира ас, дуй бу-кх ас, Дела ма гира суна. Лаьтта Ӏаьршашка хьаьжира со, ойла йира ас, дуй бу-кх ас, Дела ма гира суна. Йист йоцчу ана йисте хьаьжира со, ойла йира ас, дуй бу-кх ас, Дела ма гира суна. Зоьртан лаьмнашка хьаьжира со, церан кийрахь мел хьулделларг гира суна. Ойла йира ас. Дуй буух ас, Дела ма гира суна. Со уллехь лаьттачу лекхачу кхора га схьалецира ас. Орамаш схьаузучу лаьттан муттанах дӀаийна, кхора гӀоргӀачу гӀодах, хӀора ганах, хӀора гӀах чекхбан велира со, сайн дайн цӀий ма карийра суна кхора пхенашкахула лелаш. Ойла йира ас. Дуй буух ас, Дела ма гира суна. Мокхаза тарх схьадуьйлуш, цу тарх тӀера чу оьгучу хе хьаьжира со. Адамал дийна а, адамал сема а ма карийра суна хи, ша кхоьллинчунна адамал муьтӀахь а ма дара и. Ойла йира ас. Дуй буух ас, Дела ма гира суна. Дуй буух ас, хӀай адамаш, дуьненан доккхаллехь, зингат жималлехь, Ӏаламан тайп-тайпаналлехь, заманан боларехь, хиламийн низамехь, кхолламийн йозанехь, массанхьа а Дела ма гира суна. ТӀаккха хьаьжира-кх со сайн даг чу. Ойла а йира-кх ас, кхетам а белира-кх суна кхоьллинчо. Сайн даг чохь а шен цӀе АллахӀ йолу Дела карийра-кх суна. ТӀаьххьарчу хьаьрка тӀе кхаччалц дийшира ас Къуръан. АллахӀах чӀагӀо ма йо ас, вежарий, хӀетахь дагах хьаьрчина шовкъ хӀинца а дӀаялаза ма ву со. Дагца а, дегӀаца а къобалдира ас ислам. АллахӀ воцург Дела ца хиларан, Мухьаммад-пайхамар цуьнан элча хиларан тоьшалла деш шахӀадат далийра. АллахӀан бакъдашо еллачу нуьра серлонан гӀоьнца сийлахьчу элчанах а, баккхийчу эвлияэх а ойланца дагавийлира. Цул тӀаьхьа бен ца хӀоьттира со шуна хьалха. Сан къоман вежарий, бусалба дине кхайкха боху-кх соьга шу. Зуламаш дитий, кураллаш, хьаьгӀнаш дӀатасий, АллахӀан бакъ некъаца ца догӀург шайн дегнех а, догӀмех а хердай, вовшашна къинтӀера довлий, цхьа бусалба вежарий хилий дӀахӀитта боху-кх вайга АллахӀа. Иза ду-кх ас шуьгара лоьхург. АллахӀа ца магийнарг вешах дӀахадо деза вай, цо магийнарг цӀиндан деза. Ша кхоьллина волчу шен лайна хӀун оьшу а хууш, цунна пайдехь дерг, беркате дерг ма кхийдадо АллахӀа. Хьан дегӀан ницкъ бен берг, халонца дерг цхьа а ма дац бусалба динца. Хьуна тӀееллина ахь ян еза Ӏамал дегӀаца хир а, маттаца я ойланца, мел еханиг а, мел йоцуниг а, ерриг а, веллачул тӀаьхьа ялсамане хьо вигина ца Ӏаш, дуьненахь а ма ю хьуна йист доза доцуш пайде. Иблисан ямартлонах хьан са лардеш, дегӀан могушалла чӀагӀъеш, цӀена уьйраш марзъеш, боьхачу уьйрех хервеш. Вежарий, нийсаниг карийча, харцдерг дӀатосуш ма хуьлура кхетам болчу нехан, диканиг карийча, вочух дӀакъаьсташ а ма хуьлура. Бакъдина шайна девзина а дацара, цхьаммо а шайга и кховдийна а дацара аьлла, бехказадовла гӀорта некъ бац-кх шуна тахана дуьненахь а, кхана къематдийнахь а. АллахӀ Дела цхьаъ вар, Мухьаммад-пайхамар бакъ вар, пхи ламаз дар, мархийн бутт кхабар, шайн долалла цӀанъеш цу тӀера закат далар, ницкъ кхача, Ӏарбийн махкарчу хьаьжцӀа дахар, оцу бух тӀехь лаьтташ ю стеган бусалбанал. Уьш кхочушдан а, дагца къобалдан а декхарийлахь ву вайх массо а. Азаллехь кхолламаш язбеш, нисвала язвелларг нислур ву, галвала хьаьгнарг тилар чохь вуьсур ву. Дагца, ойланца, шен амалца Делан нийсачу новкъа вала кийча волчунна вай кхузахь дийцинарг кхачо йолуш ду, ткъа кхоччуш иблисан кара ваханчунна бехделла даьлла дог цӀанлур дац, дистина догӀу гумса чу дерзийча а. Сайн дегадоттагӀашна, нийсачу накъосташна дийцира ас сайна Дала довзийтинарг. Цара къобалдира ислам. Тахана суна уллехь лаьтташ бу уьш, вайнаха дуьххьарлера бусалбанаш. ХӀара термола ас вийца ца оьшуш вевза шуна, хӀокху цӀонтаройн Ӏодех дика дош хазаза а хир вац шух цхьа а. ХӀокхеран стагалла, доьналла, оьздангалла кегийчу нахана масал хилла дӀахӀоьттина ю Нохч-махкахь. Тахана шайн ийманца а масал хила ю кхарах. Ишттачу дешнашца берс шен къамел дерзийча, дош дийхира цӀонтаройн налс. Амална аьрха, догӀмашна зоьртала, тӀамна ка йолуш бу, тоьллачохь къиза а бу, эшаман къахьо евзина а бац олий хьахош бара замийн доьзалш. Замийн ворхӀ воӀах воккхаверг вара нал. Курчалой, шайн тайпана вешига оха ла ца доьгӀна олийла дац-кх шу. Делла а ма дуьйгӀи, собаре а ма хили. Цуьрриг а тхан собархо ву, хӀара берса а ма ца гӀоьрти. Делахь, хӀумма а дац, тхан-м вай даха ницкъ кхочур ма бу тхешан ларам байта, тахана кхузахь а, кхана миччанхьа а. ДӀахоийла-кх шуна а, хӀокху шун тайпана вешина а, тхан деланашна лерах оха жоп доьхург хилар, кийча хир-кх шу. Тийна лаьтта адам карзахдаьккхира налстесначу кхерамо. ХӀинцца тур-баттара даьккхича а, улле хӀотта накъост воцуш вуьсур вацара нал. Берсин кхайкхамо ойла карчийнарш мел дукха белахь а, ца девзадина, юхатоха кийчанаш а бацара кӀезиг. Гуш лаьтташехь бекъабелла богӀура тайпанийн тхьамдаш. Юкъ-кара собарх воьхнарг а хаалора. Ткъа нал вистхилла валаза вара. Ара ва берс, ахьа вуьйцу и хьан дела тхайшилла гӀоле хӀунда хийтира хьуна? Иза гайта хьан йиш ца хилча, цуьнга вистхила мегаш ца хилча, тхо муха тешо валлара хьо хьайн дешнех? Тхо-м бераш даций, дерзинчу хабарех а деш хьуна тӀаьхьахӀитта? Сайн селера гӀо а ешча, и вехачу ломан когашка а воьдий, цуьнга кхойкху со. Ярдийца гергарло дерг ярдий лома воьду. Тхуна цигахь кара а бойуш. Ткъа хьан АллахӀ? Мила ву иза? Мичахь ву? Муха карор ву иза хьан дешнаш къобалдинчарна? ПӀелгийн хуттургаш кӀайделлера туьрмукъа къуьйлучу термоле. Вовшаххьекхочу цергаш суйнаш а туьйсуш лаьттара Ӏад. Дераллехь сиха а, сихаллехь дера а хуьлуш волу шен ши доттагӀа дика вевзара Берсина. Цхьа жимма а ша малвеллачул тӀаьхьа нал волчу агӀор дӀахьадур вуй хаьара имамна и кадеши кӀант. Цундела мелла а паргӀат, собаре хилла вистхилира иза. Горлера нал яӀ, ма бакъ дац-кх хьуна села каро бохург, кхечунна ерда каро бохург. Ма бакъ дац-кх уьш, данне а доцург, хилане а хила йиш йоцург карийна мила ву? Цхьа бӀалгӀанаш ю. Вац-кх ва нал, вац-кх АллахӀ воцург Дела, дац-кх цуьнниг доцург дош. Шен даг чохь АллахӀ волчун, цуьнах даггара тешначун массанхьа а карор ву АллахӀ. Мила ву хаьттира-кх ахь АллахӀ? Доллу хӀума дерриге а АллахӀ ву-кх ва нал. Дог-ойланций, дош-гӀуллакхций Къуръано билгалбинчу цӀена некъа тӀехь хьо велахь, ког баккха доьлча бер терго я да санна, хьайн Ӏуналла деш хьуна карон верг ву-кх АллахӀ. Адамо ког биллаза, экхано ларъйтаза, олхазаро пелага дожоза йолчу акхачу гӀайре тӀе хьо нисвелча, хьан бӀаьргашна хьалха лаьтта хьуна гергара хетта хьан дуьне буьйсанан бодано дӀакхаьллича, къурдаш тийналло Ӏаьвдина хьан дог речӀано лаьцна хьоза санна кӀилло тохаделча, хьан верас хилла, хьайна уллохь хьуна карон верг ву-кх АллахӀ. Сиха къаьстина хьан дегӀан декъазчарах лаьтта кийра кховдийча, оцу тӀуьнчу готталлехь хьо хьовуьйтуш, йиша-ваша шайн цӀа дирзича, ахь пусар а ца деш хьешначу латто пӀендарш чучча-охьуьйтуш тӀетӀа хьо Ӏаьвдича, ахь гена титтина барт хаттар къийсахь деана тӀехӀоьттича, нийсачу кхелан юкъархин верг ву хьуна АллахӀ. И Делан къематде тӀехӀоьттича, дас-нанас шайн доьзалш, доьзалша дай-наной дӀатуьйсучу цу ирчачу дийнахь, йовхоно туьтан чуьра хьелало болийча, хьогалло бӀарзбинчу хьан кийра цӀе летаваьлча, хьоьх къинхетам бан бахьана лоьхун дерг ву хьуна АллахӀ. Ахь динчу вонах бекхам оьцун берг, диканна ял луьйнарг ву-кх АллахӀ. Хьуна са делларг, хьоьгара са дӀаоьцун дерг ву хьуна АллахӀ. Хьан дуьне а, эхарт а шен карахь дерг ву хьуна нал АллахӀ, ма белахь цуьнца бегаш. Дерриг а шегара схьадолу АллахӀ массанхьа а ву хьуна нал, меттиг бац-кх цуьнан тергонера вала цхьаьннан а, цхьаьннахьа а. ЦӀеначу ойланца, дикачу гӀуллакхашца, оьздачу гӀиллакхашца шена тӀе некъ бечунна дуьхьал некъ беш а ву АллахӀ, хьан цхьана гӀулчана дуьхьал 10 гӀулч йоккхуш. И некъ бацбийриг АллахӀ ву хьуна нал, бахбийриг адам ша делахь а, цӀеначу бусалбанна массанхьа а карор а ву АллахӀ. Къинхетаме волчу АллахӀа ша вевзинчех дойла вай. Хийла адаман бӀаьргаш хих дуьзира-кх шайхан дешнаш. Хийла адамийн ойла яйтира-кх, хийланна корта когаш кхаччалц оллийра-кх оцу бакъдолчо. КхидӀа а бора-кх эвлаяо шен хьехам, кхидӀа а ладоьгӀура-кх гулбеллачу адамо шайн сема-кхетам дӀандаргах хьовзийначу башхачу къамеле. Селхане дӀаяьлла-кх тхан адамаш, кхане тӀеяза ю-кх. Тахане ю-кх вайна хьалха лаьтташ вай шен сий-пусар дан дезаш. ХӀаъ, ю дера, тахане ю-кх селхенан жамӀ кханенан юьхь хилла дӀахӀоьттина. Ша мел кхоьллина хӀума а, хӀуманна дар хилар меттигний, ханний чудерзийначу АллахӀа билгалдина де хилла-кх таханлениг, цо къастийна хилла-кх хӀара вай уьйтӀе а. Селханен ца довзар таханенан къобалдаро гечдийр ду вайна, амма кханенга теттинарг шеконехь дуьсу-кх. Хьанна хаьа кханенга мила волу? Тахане ю-кх хӀай нах лара езаш, пусар деш, Ӏаьнарца егаречу мӀаьргоне. Ма такхалур боцуш беза мах бу-кх ийманехь воцуш чуоьзначу хӀаваан. Хаарийн Да волчу АллахӀа хенаца лерина, меттигца нисдина бахьана ма ду хӀара вайн гург, шен йоза кхочушдан цо хӀоттийна. Бенахь нисбелла Ӏоттабаккхам бахьана бен дацара шуна. Белхална дукъахь сой, Ӏадий, буьйса йоккхуш сацар бахьана бен дацара шуна. Со тахана шуна хьалха хӀоттар бахьана бен дац шуна. АллахӀа вайна ийманан неӀарш дӀаелла хӀоттийна бахьана. Хастам бу-кх хилам бахьанах боьзна волчу АллахӀана. Къуръан уллехь, сайн гӀевлангахь, хӀара тур карийра суна. Кхийтира-кх со, хӀай адамаш, туьра-маьӀнех кхийтира-кх со. Шу а кхета-кх цунах. Ша кховдийначу туьра сий ца дайа доьналла а, кхетам а, ийман а АллахӀа лур ду. Хастам бу-кх цунна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вежарий, коре вуьйлуш а бехи ас, неӀаре вуьйлуш а бехи ас. ХӀинца мехкан пхьоьгӀанахь а кхайкхий. Дешан болх кхачий, кӀентий, аларна тӀехь дар доху. БӀаьргаш баьллий, кхетам самабаккхий, къастам а бай дерза шайгара жоп лардеш Ӏачу шайн тайпане вежарий болчу. АллахӀан дош толаза ца долу, бакъдин дӀахӀоттаза ца долу, дӀахаийла массарна а. ЛадуьйгӀучийн ойла карчийнера Берсин къамело. Юкъ-юкъехь карзахе маьхьарий хаалахь а, дукхахболу тхьамдаш реза бара шайхо схьакхийдо некъ тӀелаца. АллахӀан лаам иштта хиллера-кх. Декъала хила хьаьхна стаг хиллера-кх Дурдин гада а, къена къанваллалц селе кхайкхинехь а, цунна лерина сагӀа дар тӀе хийла хьайбан цӀий Ӏанийнехь а, шен цомгуш берш доӀанна селе бехнехь а, шен белларш цуьнга кхийдинехь а, декъала хила хьаьхна стаг хиллера. Къоналлехь цӀий чехка, ка еза, амална чайлакх хиллехь а, Дурдин гада цкъа а ма вацара кхоьллинчуьнца йолу юкъаметтиг аьрха лелийна. Цуьнан Деле йолу ойла даима а ма яра цӀена а, сирла а. Дурдин гада-м къонах варий, Дала шена гергахь базбинчу къонахех. Шен жималла, могушалла, шен дегӀ а, са а ца кхоош, Даймехкан маршонан гӀаролехь а вара, оцу маршонал деза хӀума дуьненахь доций а хууш. Тахана бакъдин довзар Дала шена дина совгӀат дуй хиира гадина. И деза совгӀат гадас Далла хастам барца схьа а ийцира. Во нах, вежарий, хӀокху кӀанте ладоьгӀуш, хӀокхунна аматан а, оза мукъаман а тергам беш, шен дешнех хӀара ша мел тешна те бохуш, ойла еш Ӏий со. Караэцна суна хӀокхунгахь я харцо а, я шалхо а. Шен дог тешна даьлларг а, кхетам тӀекхиънарг а ду хӀокхо вайга дуьйцург. Ас къобалби Тимарболатан Берсин хьехам. Шеконца цинца даг чохь боцуш тӀелеци ас хӀокхо схьакхийдо дин. Дела цхьаъ хиларан а, Цуьнан цӀе АллахӀ хиларан а тоьшалла до ас. Исламо ца магош дихкина хӀума кхин сайх ца далийта тӀе а лоцу. Цхьа къортийналла хӀоьттира уьйтӀахь. ЛадоьгӀура наха гаде. Дурдин гадин дош-м мехкан сацам меха дарий, Берсин къамел гадас мах хадийначул тӀаьхьа бен кхиберш бист муха хир бара. Дера суна-м вай барт хила ма лиънера, барт а, вовшийн ларар а ду-кх коьртаниг. Амма барт хила беза-кх бакъонна тӀехь. Харцонан барталла-м бакъонна дов тоьла. Берса схьакхийдориг бакъонан а, беркатан а некъ бу. Оцу некъа тӀехь хила беза вай барт. Сан ойла, сан дог, хӀара къена дегӀ хӀокху кӀантаца ду. Сайца хиларе кхойкху ас хӀокху керта гулбелла тайпане тхьамданаш. ХӀаъ, нийса боху гадас, хезара нахана юкъара. Барт оьшу вайна, бохура цхьаболчара. Цхьаъ хилла, Берсина гонах гулдала деза вай. Берс цӀена стаг ву, бохура вукхара. Къоман некъ кховдо, къоман баьчча хила а хьакъ ву. Амма Налина-м ца дезалора хӀара хӀоьттина сурт. Куьрчал вогӀуш, эццу берсий хабарех нехан белам а хилла цӀа доьрзур ду бохуш дагахь араваьллера Замин воӀ, цхьа синкъераме вогӀуш санна. Баккъал мотта а моьттура и иштта хир ду. Ткъа дерза муха дирзи, кешнахо кхо гӀуллакх? ДӀахьовзийна, схьахьовзийна, хӀокху нехан туьтанаш чуьра хьеш дӀаийци-кх оцу жирочу кӀанта. Эхь ма ду и-м, хьажахь, гӀаккхарш санна и баганаш а гӀаттийна ладоьгӀуш Ӏийраш. Собар деш цкъа, кӀентий, мохь туьйхира Налас. ХӀара хӀун ду? Со ма ца кхета аша лелочух. ТахӀара ваххалц НигӀмилинчо лелор ма дац хӀара-м. Шуна хӀун хилла? Стенна ледойту аша шаьш оцу кӀанте? ХӀун дин дуьйцу цо, хӀун ислам дуьйцу? И мила ву мехкан тхьамдашна хьалха иштта къамелаш дан? Дурдий гадехьа вирзира Нала. Гада, хьоьгара хьалхе яккха ца лууш, ахь хӀун олу те бохуш Ӏаш ма дара тхо-м. Тешнабехк би-кх ахь тхуна. Тхан гӀаманаш чул хьалха хьан дашо сацо ма везара и кӀант. Ца ди-кх ахь и? ХӀан-хӀа, тхуна вевза гада вац хьо. Тускарчу волу хан тӀекхаьчний те моьтту суна хьан, ва Дурдий гада, цӀул тускарчу? Бос баьхьира гадийн юьхь тӀера. Чучча эгӀадуьйлира месал цӀоцкъамаш, хи даккхал Ӏаьвдира куьйго Ӏасан кож. Амма сатуьйхира-кх Дурдий гадас. Дарделла дог раз-пурх лелхаш лаьтташехь сатуьйхира. ЦӀий Ӏано йиш йолуш де дацара кхара, Налина мел лаахь а, кхана цхьаъ хир хӀокхунах. Гадий цӀийнан нах Нала волчухьа тӀегӀоьртира, дов ма дара Замин Налас схьахьединарг. Схьахьеде дов тӀе муха ца лоцу? Совцал шаьш долччохь, човхийра шен нах гадас. Кхин ког ма баккхалаш, нехан юьртахь ду вай, питанан накъостий ма хила, Налехьа вирзира гада. Дера Нала, вала вахвеллачун хӀоранна и тускар долуш ма ду, цхьа хьо тайпа доьзалш болчун цӀулниг а. Суна-м башха эхье хӀума а ма ца хета тускарчу хаар, шен де дерг бен лелалой ткъа стаге. Со жима воций а ма хаьа суна-м, ва Нала, муха ца хаьа, хьан да, лулахоша динарг бен кхин дола доцуш волу къахьармий Зама дуьненан валале хилларш суна дагадогӀуш хилча. Шен дешнех цатам баьлла чӀаьчкъашка ваханчу Налина букъ берзош берсехьа схьавирзира гада. Ахь дуьйцу ислам къобалдийр совцур бу берса, керлачу динах дерг довзархьама, бисинчара шайн цӀа бирзина, ойла яра. Жимма гӀовгӀанаш йира, оьгӀазе гӀовгӀанаш. Дера бистхиларш а хилира, кханенга теттина гамонаш а йисира. Амма кхин тӀехдаьлла девне хӀума доцуш дӀабирзира тхьамданийн гулам, Дурдий гадий дош тӀаьххьара а долуш. Дуккха а тхьамданаш берсийн кертахь а сецира, эвлаяъ дашах марзо эца, цхьаберш дӀа а бахара, Нале хьовсур вай бохуш дашна тӀаьхьахӀиттина. АллахӀа бакъдина гуттаренна а доьссира Нохч-Махка а, кхузара дӀаерг Нохчийчу а. Тобанаш дора наха, сагӀанаш дохура, шайх берсийн хьехамашка ладегӀа лелара дуккха а цхьаьнакхетий а, ша-ша волуш а. ХӀоранга ала дош, хӀоранна бан хьехам бара имаман. Де-дийне мел дели стам луш, чӀагӀлуш йогӀура бусалбанийн тоба. Дашах кхачо ца хуьлуш меттиг а йогӀура. ХӀун дер даккха, дуьне ду-кх хӀара, иблис болх а ма бай, шен зама кхаччалц лела безаш. ТӀаккха тур баттара а доккхура Темирболатан воӀа. Оцу туьро дитта карччал дилха а цоьстура. Шен вежарех, уьш санна аьрхачу кхин цхьана нахах бӀо вовшахтоьхна, ницкъ ма-ббу Абу-ЖахӀил шех хилла хьийзара Замин Нала. ТӀамца имаман дуьхьало ян бӀо ца булура Нале, амма шен тайпанах стаг иймане ван а ца вуьтура. Харц ницкъ бора Замин бӀоно цӀонтарошна тӀехь. Цхьана дийнахь цӀонтарой векалш баьхкира имаман де. Налс шайца лело дов дийцира цара шайхе, гӀо-накъосталла дийхира. «Оха къобалво хьо, шайх Берса», — элира векалша. «Оха къобалдо ахь хьоьху дин, ахь арабаьккхина некъ. Тхо кийча ду ислам тӀелаца. Амма къизалла латтайо тхоьгахь Налин гӀерано, хьуна тӀаьхьа вазвеллачунна хӀун дойур ду шаьш бохуш хьийза уьш. Цара иштаниг дина меттигаш бу. Ерриг Нохчийчоь тӀаьхьахӀоьттина хьуна, исламо цӀиндина догӀу нохчийн дахар. ЦӀонтарой а ма бу нохчийн цӀийх, ва Берса, тхуна а ма лаьа тхешан вежаршца хила. Тахана ницкъ эшна тхан имам, тахана гӀо оьшу тхуна. НеӀалт саьрмик хилла, тхох хьаьрчинчу Заме хӀун дохо вошалла доьху оха хьоьга». Дера Берсина-м хууш ма дара Налс лелориг, хӀетте а цкъачунна са детташ Ӏара-кх. ЦӀонтаройн тайпана юкъара барт ларбора имам, сихо йича, эрна цӀий Ӏанарна а кхоьрура. шен дега доттагӀчуьнца ЦӀонтаройн Ӏадийца гӀиллакх а луьйцура. ДоттагӀчун белша тӀе куьг диллира уллехь лаьттачу Ӏадас. Берса, суна чӀогӀа лиънера сайн юьрта хьо дашца ван а, и хьан дош сан тайпано тӀелаца а. Суна лиънера ЦӀоьнтарахь хьо хьайн куьрчалахьчул эвхьаза хила а, ЦӀонтаройх хьан бакънакъостий хуьлийла а. Дукха хан ю вайша цхьаьна хьерча, марзо а йиъна, къахьо а Ӏаьвшина. Хьуна хьайначул а дика вевза суна хьо. ХӀинццалц Налий талорхой ца бохош хӀунда Ӏийна а хаьа. ХӀинца тоьар ду, имам, хьаладахийта вай. И яхь ю ЦӀонтаройн нохчийн тайпанашца, уьш йохьа бохо гӀерта и Делан мостагӀа. ШолгӀачу дийнахь ЦӀоьнтарахь хилла тӀом чехка а, къиза а бара аьлла бисина халкъ есехь. Йохийна яьржина дӀаяьккхира Налин гӀера. Вуьйриг вуьйш, цостург цостуш, гор вужург гор вужош дӀацӀанйира талорхойх шира ЦӀоьнтар. Оцу дийнахь хедира замийн хӀу. Оцу дийнахь байра цуьнан кӀур а. Оцу дийнахь шел белира кхерч, кхин цкъа а суй къегар боцуш. Бакъ бусалбанаш хилла дӀахӀиттира ЦӀонтарой. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале тӀебирзира имаман гуной. Цаьрца дерг мелла а хала дара Берсин. Ненахой хилла ца Ӏаш, хӀокхунна жоьра нана кхаьбнарш а, хӀара ша шайн воӀ вина тӀелаьцнарш а бара гуной. Бехке нах бара гуной имаман. Кханенаш етташ, хӀинца тӀаккха бохуш, кхин ван Дела аьлла иймане веана дӀахӀоьттина ца волу Берсин ненаваша хӀусамнанас юьхье ваьккхинера боху цхьана дийнахь. «ХӀай стаг, хӀай», – аьллера цо, шахӀадат далор юха а кханенга теттина, цӀийндас Берс дӀахьажийча. «Ма харцо лелайо-кх ахь, эхь ца хета хьуна? И кӀант хьох бехк лоьцуш, гӀиллакхах ца воха гӀерташ лела, ткъа хьо айхьа бохучунна тӀера валац. Ерриге а Нохчийчоь тӀаьхьахӀоьттина цунна, цхьа шу доцурш. И собарх вохаре шаьш ца хьежахь, катоххий довла цо бохург дай». «Дика ду, дика ду», – велавеллера хӀусамда. «Бакъ лоьху зуда, тӀеверза со Берс бохучунна. Ас мохь тоьхна юхакхойкху иза, ткъа ахь вуно маса хьуьлла товханахь кхозучу ечуьра жергӀий гӀох шина эца кхихкина кӀалд а даьлла хир ду хьуна и. Оцу чӀожара Берс хьалавалале, со дийнна нала яа а кхуьур ву. Вай даха, оцу гӀоха кхоам а хетта дӀавохуьйтуш ма вара ас и кӀант». ЦӀа чуьра уча ваьлла, учара уьйтӀа ваьлла, уьйтӀара кетӀа ваьлла, кетӀарчу баса йистехь сецира гуно. ДӀо лаха чохь, чӀожа кӀоргаллехь шен можа букъаш кегош догӀура бӀаьстенца даьржина хуьлу гумас. Хила дехьа а ваьлла, дуьхьаларчу баса хьалтасавелла воьдура Берс. ХӀинца вухавирзича, лаххара а ши чаккхарма некъ бан безара цо. Иза басах хьала. «Во, Берс, – мохь туьйхира ненавашас, – вухавола, дуьллу ас ийман, тӀелоцу ас ислам, вухавола!» Шен дешнаш шайхана хезнийла ма-хиънехь, ког ма-боллу вухахьаьдира гуно. КетӀара уьйтӀа ведда, уьйтӀара уча ведда, учара цӀа чу иккхира. ХӀинцца гумсал дехьа, хӀинцца гумсал дехьа хилла волу Берс вара цӀийнан баьрчехь, жергӀий гӀох чохь долу яйа карахь. «ХӀара нажаз дара хьо иймане ван ца вуьтург». Оцу дешнашца араваьлла басах чуластийра имама яй. «Валлахь, – олура тӀаьхьо гуночо, – оцу жижига тӀекхача сих ма веллера со, цуьнга цкъа а ца тесча тайпана сатесна а ма вара со. Я сол хьалха Берс оцу чу кхочийла а ма дацара, вай санна адам и хилча. Цхьа Делан болх бара-кх, ницкъ беллера-кх Дала оцу вайн йишин кӀантана, беллера те, и хьакъ вуй хууш беллера». ХӀинца 400 шо сов зама яьллачул тӀаьхьа лаьтта Берс яй Ӏанийна басе, дабагӀа дина неӀ санна, екъа оза а елла. ДогӀанах Ӏабар доцуш, мох шена ун хилла, малх дӀовш хилла, гӀа бутташех къехкаш, колбаӀашех уьдуш. Мел аьрхачу а бецахайлиг оцу басахь кхуьуш гина стаг вац хӀетахь дена. Бусалба хилла дӀахӀоьттира Нохчийчоь. ХӀора юьртахь маьждигаш дара, дуьненахь а гӀараеллачу хьуьжаршка дин Ӏилма Ӏамо бахийтина мутаӀеламаш а бара. Шайн велларг къилбехьа лахьта а доккхий, кӀай марчо а хьарчалой дӀаволлура хӀинца нохчаш. Ясин, заӀам а доьшура, веллачун са дӀадахьа ворданахь веана села воций а, цуьнгара и дӀадаккха кӀело йина Ӏаш ерда воций а хаьара. Гечдар а, къинхетам а АллахӀе боьхура хӀинца нохчаша. Иза гуттаренна а дара. ТогӀара жималлехь доттагӀчо барзо ша вигначу Ирзуне вахара Берс. Бацалла даржийначу истанга тӀехь хевшина Ӏен къаной цхьатерра хьалагӀеттира шайх гучуваьлча. Салам делира Берс. Хьал де хаьттира. «Далла ма-лаъара ду», — жоп делира шеконаш йоцчара. Хьалха лерринаш бара. Я замано, я гиначо, хьегначо цхьа сиз ца хийцинера церан силлачу яххьаш тӀехь. Хьалха санна цхьа кӀеда нур Ӏийдалора церан бӀаьргаш чуьра. АллахӀан лаам туьйли-кх шайх Берс, хастам бу-кх цунна, вистхилира къанойх цхьаъ. ДӀахӀоьтти ДегӀастанахь и Делан ислам. Кхин цкъа а мел еха заманаш дӀаэхарх, мел халонаш чӀагӀъяларх я таронаш совйийларх, цкъа а довр дац хӀокху махкара ислам. ГӀеллуш зама а йогӀур ю, цӀинлуш хан а хир ю, амма дайна дӀадер дац. Хьайн декхар текхна вели хьо, Темболатан, Тимарболатан воӀ шайх Берс. АллахӀ Дала къобалйойла хьан дешан, дегӀан, гӀуллакхийн, ойланийн Ӏамал. АллахӀ реза хуьлда вайна массарна а, бойла цо шен къинхетам массо а ша цхьаъ вечу адаман берах, дош далийра Берс. Езачу Ӏамалан йоле дуьллийла АллахӀа аша хьегнарг. Массарна а доггах марйиккхира шайх. Тур-айар а нисделла, дош-къамелаш а лелийна. ЦӀий ца Ӏанош, тур юханехьа бат чу дилла а гӀиртина. Къамел боху доккха дош къа, мел бохучу шина дашах лаьтташ хилар дагахь а хилла, лар ца динчу дашо мел цӀенниг дохадой а хиъна. Туьра дитт, деша бух, къамелан гураш ларде аьлла весет а дитина бусалба вежаршна. Кийна ладоьгӀура къаноша имаме. Эхь, хьо дине, хенан, меттиган, кхолламан къайле евзинчун, селханене хьаьжча, кхане ган охӀла волчун самукъане хӀума ма кӀезиг ду-кх хьоьца, хӀай дуьне. Ма ца Ӏехалора-кх хьоьга, дуьне, и хьекъале къаной. Царна-м хьан исбаьхьалла гина ца Ӏаш, хьо шена чохь луьйчу баланийн хӀорда гори. Горлера яӀ, горлера яӀ, хьо боккха болх, хьо инзаре болх. Муха ваха веза те, хӀай адамаш, муха ваха веза те нехан бала шен даг чохь луьсту стаг? Сан дуьненан зама дӀаяьлла йогӀу, элира имама. Кеста дӀаверза веза со. Делан йоза къобал а до, цо язбинчу сайн кхолламна муьтӀахь а ву, хаттамна кийча а ву, Делан къинхетамах тешна а ву. Шабарца цхьа доӀа а дина, кхидӀа а далийра шен къамел Берс. Демарзо йиъна вацара-кх со, хӀай къаной. Ӏуьйранна и араволуш цунна дин кечбина а вацара-кх со, доггах бухканаш а къовлуш. Нанас пийсак хьокхуш шарбинчу тхов тӀера и цӀа вогӀуш гой хьежна вацара-кх со. Сарахь и цӀа вогӀуш, кевне дуьхьал вахана, дуьста лаьцна, цуьнан дин учийна герга балийна, луьйта лоцуш динара и воссийна вацара-кх со. Кхана цунна кийча хилийта, меллаша хица лийчийна, кхехкийна хӀоъ баийна, куьг хьокхуш хьаьстина, дена муьтӀахь хилар доьхуш, цуьнан доттагӀа хила лелча, динца шабарца къамеле виллина вацара-кх со. Сайн дас олу къонахий илли хезна вацара-кх со, хӀай къаной, куьг куьйге луш, Ӏаламца цо гергарло тесна вацара-кх со. Сайн доттагӀий цунна хьалха хӀиттийна вацара-кх со, тхешан мерза доттагӀалла цуьнга къобалдайта. Ден куьйга аьхнал евзина вацара-кх со, ма кӀезиг хӀума ца хеттера-кх суна и. ЧӀогӀа лиънера-кх суна сан ден доттагӀий, лаьтта кийра вуьжуш сайн дена улле верза. Берс дош дерзийча, кийналла хӀоьттира. Къаной а, гонахара Ӏалам а, долу хӀума а, дуьнена а валале дех къастийначу кӀентан гӀийлачу къамелан Ӏаткъамна кӀел сецца хеталора. Эвлаяалла доссарх, имамаллин дукъ дӀатекхо доьналла хиларх, адам адам хуьлий дуьсу-кх, дог, хӀора меже а дилханах даьӀахх йина хуьлу-кх цуьнан. Берс адам дара. Муьлххачу а адамна бевза лазам а бевзаш, пхенашкахула цӀий а лелаш, уьйрийн марзонаш дог а къуьйлуш. «ХӀан-хӀа, тхан имам, – кӀеда элира къаночо, – хьан бакъо яц. Сан эхарт дирзича а кхачош бац хьан дуьненан болх. Зама а, дош а кхин ду, Берс. Къонахий кешнашна догӀа тоьхна, ткъа туш-лом къайленан зама хӀинца а тӀекхачаза ю. ХӀинца а, даим а дезачех деза декхарш ду вайна тӀехь, цунах дерг хьуна хьайна а хаьа-кх, хӀай Тимар-Болатан воӀ». ШолгӀачу дийнахь туш-лом вахара Берс. Улле хӀоттийна валийначу аьрсамига гайтира Берс ган дезарг, хазийтира хазийта дезарг, алийтира ала дезарг. Воккхах волчу кӀентан хӀинца а чӀагӀъяла йовлазчу беллаш тӀе малалло беза мехкан декхар мохь а буьллуш. ПаргӀат текхара зама, аренца партал даьлла ахка санна, Берсин улле а хӀиттина, Делан некъа тӀехь эгначийн баьрзнаш дӀажарделла догӀура. Оцу дикачу кӀенташа лелийнарш шира дийцарш хилла дӀахӀиттира. Дахаран хьелаш а, дозанаш гонах хӀоьттина сурт а хьалхалениг дацара. Оцу хьелашка а, лулахойн лехамашка а хьаьжжина хийцаелла йогӀура нохчийн амал. Дахаран луьралло дахчийна церан дегнаш болатал а чӀагӀделлера. дерриге а шайн кога кӀел дерзо гӀерташ, ширачу Къапказера тӀом ца ходуьйтуш, къилбаседехьара чу гӀерташ муьжгийн пачхьалкхо хир хадийнера Идалалла сехьа дехачу кегийчу къаьмнийн. Муьжгийн камаллелча къилбехьара тӀетатталора хӀара мохк шайн дола баккха сатуьйсу гӀажаройн а, хонкаран а паччахьаш. Ма-дарра аьлча, цхьа кӀезиг болу оьрсашна тӀетийжа совдегаршший, эпсаршший, бусалба вежаршна тӀетийжа дин дай а дӀабаьхча, дисинчу халкъана бен-баш хаа яцара оьрсашний, гӀажарошний, туркошний юкъахь. Хьан тешаме доттагӀий, хьуна дика лууш лела йиша-ваший дацара уьш, хуьлийла а дацара. Хьан махкахь нуьцкъаша шен Ӏедал дӀахӀотто а, хьоьгара тӀаьхьа йоцу ясакх яккха а гӀертарг хьан мостагӀа ца хилла ца волу, цуьнан къилба миччахьа делахь а. Иштта мостагӀаша го биллина, дегӀана хилла езачернаш ерза ца юьтуш, мо лаца бала гӀоьрташ тугӀий, Ӏуттий кхин тӀе а човдар еш, тоьлла воӀарий байина кхачийна, мехкан корта баьккхина, Даймехка а, ерриге а Къапказа а дукъ тӀелаца хьакъ болу кӀентий кхиа ца буьтуш, хьийзайора миска ДегӀаста. Маршонан цӀарах тур айина Алдар Ушурма а вуьйхира, шен Ӏалашоне ца кхочуш. ГӀараваьлла Тайми Бийболат Делан эхарте вирзира шен мохк, халкъ маьрша ца гуш. Суьйлийн Шемал а, хӀара ДегӀаста а шайн суьйлийн мохк 25 шарахь цӀийла а керчийна, тоьлла кӀентий хӀаллак а бина, тӀекӀелкхийлина зударий а, мила-муьлхачун ду ца хаьал дукха вовшахдиттина бераш а эцна, ваьлла Расех вахара шен къоман а, бусалба динан а мостагӀа волчу оьрсийн паччахьна муьтӀахь хуьлуш дуй баа. Бохийна дӀабаьккхинера нохчийн тайпанийн яй. Цхьана заман чохь хӀора шеран коьртахь цхьаьнакхетий, тайпанийн яй чуьра кхача буура нохчийн тайпанийн баьччанаш. Вовшашна муьтӀахь хилар билгалдоккхуш, барт чӀагӀбеш, вовшийн бӀаьра а хьовсуш, куьйгаца куьг къовлуш. Шен Ӏедал, шариӀат чӀагӀдала ца дуьту и ширачу Ӏадатехь йисина Ӏесаларш дӀаяхарехьа, Шемала айинчу питанна тӀаьхьахӀиттина цхьа а я кхетам, я хьесап а доцучу наха вовшахбаьккхира бӀеннаш шерашкахь шайн дайша ларбина тайпанийн яй. Буьйхира барт, юьйхира тайпанийн вовшашца йолу яхь. Оцу халчу, тӀекхиа кхетта ца валлал чолхечу заманахь бара собарх, доьналлех боьттина къонахий тушлом къайле ларъеш. Тептар девзачийн зӀе хада йиш ма яцара. Цхьана дийнан, цхьана тӀеман бӀо ма бацара къайлина гӀаролаш. Церан белшаш тӀехь дерг къоман а, мехкан а хилла ца Ӏаш, Далла муьтӀахь долчу дуьненан а дукъ ма дара. Майралла а, стогалла а хиларх текхалур доцуш, царна улле хӀоьттина Ӏилма а, кхачам боллуш сиха ийна ийман а дацахь. Дуьненан мукъ шайн буйна лаца гӀертачу иблисан тобано ловза даьккхинчу адаман дахар кхин цхьана хорша даьлла, дӀа ца нислуш дӀаделира кхин цхьа бӀешо а. ЦӀен Ӏедал хӀоьттира ДегӀастанахь, Къапказехь, Расехь. Чоьнан уьно санна, дин ярташ, гӀаланаш дӀахьокхура оцу Дела воцчу Ӏедало. Эххар а хецначу цӀийх кхачо ца хуьлуш, лаххьийн цӀера даьккхина, шийлачу, мецачу Ӏожаллин бага кхоьссира цо нохчийн къам. Тушлам байлахь буьсуш боллура. Амма къайле йовзийтинарш шайн декхарх кхеташ бара. Уьш исс-къонах сецира тушломахь, хье юккъехь седа болчу салташа цхьамзанашца туьттуш, дӀабуьгучу шайн доьзалшна тӀаьхьа а хьоьжуш. Дера детталучу дегнашка ца этӀадайта шайн накхош гомашан неӀарна асанашца а къуьйлуш. Царна тӀехь дерг къоман, мехкан, Далла муьтӀахь долчу дуьненан декхар дарий, уьш къонахий барий. Къонахий барий уьш, доьзал ойла йина ураме бевлла, урам ойла йина юьрта бевлла, юьрта ойла йина мехкан пхьоьхана бевлла, мехкан ойла йина дуьнене хьаьвсина оцу дуьненан меха болу къонахий. Собарх боьхна, шайн дегнийн лаам толийна, къоман декхар тесна дуьтийла ма яцара церан. Оцу исс къонахчух цхьаьнна бен дуьненахь юха ца гира шайн доьзалш. Нохчийн цӀера баьхна кхо шо кхочуш, дорцечу дийнахь тептар ирзонехь луьра тӀом хилира кхаа къонахчунний, 33 милцочунний юкъахь. ХӀоъ-молха кхачийча, шаьлтанаш баттара яха чухьаьлхира и дика кӀентий. Вуьйжира кхо къонах, цӀеначу гӀазотехь вуьйжира. ШолгӀачу дийнахь стерчий доьжна ворданаш тӀехь милцойн 27 дакъа Ведана дӀадаьхьира Делан мостагӀаша. Нохчийн цӀера баьхна 7 шо кхочучу дийнахь кхелхира кхин а пхи къонах, цӀеначу гӀазотехь, шайн Ӏожаллех мостагӀчуьнгара беза мах а боккхуш. Цхьалха висира ГӀани. Дерриг а дуьненан йозалла еккъа шен беллаш тӀе хьийсина. Цхьа а шен дегӀан я дега лаам лаха йиш йоцуш, цомгуш хилча а цхьана мӀаьргонна ког хецна паргӀатвала амал доцуш, Ӏожалла тӀекхаьчча а вала бакъо йоцуш. Вацара кхо доккхачу дуьненахь Сибрехара цӀа берза безачу къонахашка тушлом къайле дӀакховдо стаг веккъа цхьа ГӀани миска воцург. Оьшурий хьох, вежарий, цо хьегнарг лайнарг дийца гӀерта? Лайна бала дийцарца хьегийта ницкъ кхаьчнарг мила ву? Хьогалла мацалла зорхца ма евза, лергца йовзарца. Хих пхьорах Ӏабар а ма ду зорхца, лергца доцуш. Лайра-кх ГӀанис и дегӀаца цхьалла а, синца цхьалла а, шегахь болчу балийна тӀе генарчу Сибрех шен халкъо хьоьгу бала а боькъуш. Шен дехачу доӀанашкахь сийлахьчу, къинхетамечу АллахӀ-Деле иблис Ӏедало махках баьхна хьийзош болу бусалба вежарий а боьхуш. Шегахь долчу хьолан кхоьллинчун хастам а беш. Собарх, доьналлех, ийманах ца вухуш, шена тӀехь долчу дуьненан декхарна хӀора мӀаьргонехь сема а волуш. 13 шо даьлча цӀа бирзира нохчий. Юьрта веана Абу а эцна, тушлом вахара ГӀани. Хала некъ бара и, къанвелла, тишвелла, цамгарш хир дуькъучу къаночун. ХӀетте а къона, могуш а волу Абу сихвеш, къомана а, хьалха-хьалха дӀаихначу къонахашна а хьалха долу шен декхар дуьззина дӀатакха ца кхиарна кхоьруш, некхан цамгаро дакъийначу дуткъачу логах халла кийра доьду хӀаваъ чу татта санна сих-сиха куьг хьоькхуш, тӀех букар таӀана шалха а кхетта дӀагӀертара къонах ГӀани. Кхиира ГӀани 27 шо долчу Абун дерриге а довзийта. «Хьо дуьне гина ву, Абу, — хедачу озаца элира воккхачу стага, — хьуна Ӏилма а девза. Хьоьгахь ийман а ду, дикачу хӀух ву. Хьоьга дӀакхехьалур доцург, хьан ницкъ кхочур боцург, хьан хьекъал кхуьур доцург цхьа а дац ас мехкан цӀарах хьоьга кховдийнарг. Хьуна хуур ду, хьо ларор ву. Даим дагахь латта делахь, Ӏилман йист евзина стаг вац хьуна, дикаллин доза гина стаг вац хьуна, ийманан кӀоргалле кхиа стаг вац хьуна. Оцу кхаа хӀуманна шорталла дӀа мел гӀирти а ю хьуна, довзар кхиар болх саца ма белахь». Тушлом хьехар араваьлла, хьеха бертигехь кхуьучу ножӀингӀе охьалахвелира ГӀани. Доккха са а даьккхина, паргӀат, бакъахьа воьрзуш, аркъал, сийначу бацалла охьавижира. Ша шена долийра къаночо: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ясин. Вал Къуръанил хьаким. Иннака ламинал мурсалин». ДегӀан ницкъ ца хуьлуш, тохавалар, ур-атталла пха озор доцуш цхьа кӀеда, хьеле даьтта санна хьенан дӀакъаьстира поппарх кхоьллинчу ГӀанин дегӀах къинхетамечо шен Ӏаьнарх Ӏатоьхна чудиллина сирла са. Ломара вогӀуш, йихкина хьуьнан юкъа ма-вуьллинехь, ирча цӀо кхечира Абу лере. Орца доьхучу зударийн аьзнаш дара дехьо варшара схьахезаш. Ког ма-боллу дӀахьаьдира Абу. Бераш а далош, хьонга баккха еана кхаа зудчунна тӀехӀоттаеллера даръелла ча. Цхьа зуда самалделла йоьжна Ӏуьллура, чено тӀод тоьхна тентак ваьккхина вожийна гуш 12-13 шо хир долуш кӀант вара. Цхьа бакъе йоцуш хьаьвзина гора цуьнан корта, хетарехь, ворта чӀогӀа лазийначух тера дара цуьнан. Ӏадорна кийрара мохь ца болуш, попа гӀодах букъ таӀийна, къаьрзина ши бӀаьрг тӀейогӀучу чен тӀе а боьхна Ӏара жима йоӀ. Вукхара хьоькху маьхьарий ца хезча санна, кхин цхьаннеца а бала боцуш, йоӀана тӀегӀертара ча. Мохо оьрса мӀаьчгал сов герз карахь а доцуш, йоӀанний ченний юккъе дӀахӀоьттира Абу. Кхерабеллачу зударший, Ӏадийначу бераший-м хӀуъа а дийца дера тарлора, царна-м ча ломмал а, Абу наьртал а хеттера. Мухха а ча йийнера-кх Абус, амма чено а ца йитинера са. Маркъийна а, тӀодаш диттина а кийра бохийнера цо Абу, тарраш санна йолу мӀараш тийсина деринера дерриге а дегӀ. Соьлжа-ГӀалахь доьшуш волу Алхаст буьйсанна юккъехь цӀа кхечира. Леш вара Абу. «Алхаст, соьца вити, арадовлал цкъа», — вистхилира дархо, аз мелла а чӀагӀда а гӀоьрташ. «Ши-кхо дош ду со кхуьнга ала». Чуьрнаш ара а болуьйтина, юха а вистхилира Абу. «Хьуна довзийта леррина хӀуманаш дара сан. Цхьана дийне хьажийна. Кхуьур вац. Хьанна моьттура хӀара иштта хир ду? Дукха дуьйцуш Ӏен хан яц сан, кӀант, я гӀора а дац. Дош мосазза олу бекъа къурд бора Абус, логаш пурх бирзича санна. ХӀокху сан коьрта тӀехула пенах кхозу Къуръан чохь долчу тӀоьрмиган кисий чохь тептарш ду хьуна. Уьш доьшур ду ахь, хьо кхетталц доьшур ду ахь, хьо кхетар ву, ца кхета йиш яц. Важа кхоъ кхетар вац, ас дукха зийна уьш. Юкъа некъара дӀа нах бу уьш, дукхахберш санна. Дуьненахь баха атта хуьлу ишттачарна, амма гаьнна дӀахьажа, оцу хьажарна тӀаьххье дӀакховда кхетам ца тоьа, я иштта кхетам оьшуш ца хуьлу уьш. Ткъа хьо царех мелла а къаьсташ ву, хьох дегайовхо ю сан. Хьо а ца кхетахь, тӀаккха ву кхо цхьаъ тера. Ас хьо сайца лом вига дагадогӀий хьуна? Шен бӀаьрхиш деха лачкъо гӀерташ, бете сих-сиха йовлакх лоьцуш лаьттара Алхас. Жима муса ваьтахь, Аба, делахь дагна догӀу суна. Юха цига ваха хуур дарий хьуна? Хуур дацара. Амма хьуна эшахь, лехна ца карош хӀун ду? И лам а каро там бара, жоп делира Алхаста. Каро беза, ши хьех ю хьуна оцу ломахь, уьш а карае. ХӀокху тептарша гӀо дийр ду хьуна. Тептаро хьоьхур ду хьуна мичахьа а, муха а лаха еза. Хьо муха хила веза а дуьйцур ду. Дешалахь хӀара. ХӀокхо, хӀокху тептаро бохург сан дош ду хьуна, суна санна муьтӀахь хила хӀокхунна. Лар а де хӀара тептар, нехан кара а ма дахийта. Амма сан цӀарах хьайна тӀе къано вахахь, цо дуьйцучу къамелаца иза ас вуьйцу къано хилар хьайна билгал а далахь, цо хӀара дӀа а дехахь, цуьнга дӀалур ду ахь тептар. Хьуна реза ца хилчий бен цо хьоьгара дӀадоьхур дац хьуна. Къонах хила, къонах, цкъа шозза доккха са а даьккхина, чу кхайкхи аранаш, элира Абус. Буха бисинчийн юьхьга схьайоьлху адамаш ца хедаш, ворхӀ дийне делира Тезет. Нахана вевзаш, везаш стаг хиллера Абу, тоьшаллаш дечара хийлаза къонах аьлла а хьахийра иза. Тезет дӀадирзича, Абу тептарш кего хиира Алхаста. ДӀа ма-дешшара кхетар волуш йознаш дацара цу тӀехь дерш. Институтехь дешар жимма аттачу даьлча, юха кегавар ша аьлла дӀадехкира уьш кӀанта. Дешар аттачу даьлча болх лехира. Балхо ерриг а хан ойла а дӀалецира. Дуьс-дуьсуш юьстах дисира Абу тептарш. ХӀинца а Ӏохкура уьш маретан хиллачу ножан тӀорказа чохь тиша тӀелхашна буха а таӀийна.